Аламай күн сыламынан үмүк күнү түөбулуктан ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит үгэс быһыытынан саха телевидениетын саамай эрдэһит биэриитэ саҥа күн бу үтүө сарсыарда үлэтин саҕалыыр барыгытын үөрэ-көтөн уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит үүттээх чэйгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ, өрөйүҥ чөрөйүҥ уһуктабыт уонна саҥа күнү уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүн халандаары арыйа баттаабыппыт ыам ыйын 16 күнэ, нэдиэлэбит күнэ. Бэтинсэ. Бэтинсэ, ол эбэтэр чөл күн. Күндү көрөөччүлэрбит чөл күн бүгүн. Оннотон үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэр күнэ, онон оттон барыгытыгар үтүө сынньалаҥы баҕарабыт. Бу сэттиэлэ устата торумнаабыккытын хайаан даҕаны ситиһэргитигэр, оннотон саҥа күнү эмиэ үөрэ-көтө, һэргэхтик, дьол туруктаах эрэ көрсүн диэн ыҥырабыт уонна биһигиннин оттон биллэн турар бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр би буоларын курдук биһиги быһа бииргэ үлэлиибит. Нүмербит хаһан даҕаны уларыйбат. 8 914 279 22 62 нүмерге эһиги сиҥэлдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин кус хас хонунарыттан хаацкалааҥҥыт, видеолааҥҥыт үлэсиэххитин сөп. Ааха, дьэ уна иннэ диэн тураммыт бу үтүө Сахабыт сиригэр хайдах күн-дьыл турарый билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалта чааска киин улуустарга 0 күнүһүн 5 градус сылаас, Ленэҥэргэ 2 градус тымныы, күнүһүн 14 градуска тиийэ ылыаҕа. Хоҕур улуустарга сырдалтаҕа 0 күнүһүн 3 градус сылаас, Бүлүүм наһынан 2 градус тымныы, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сырдалтаҕа 2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа, арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 7 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Халыман дигир улуустарыгар сырдалта чааска 5 градус тымныы күн күнүһүн 9 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Дьааҥыга 5 градус тымныы, күнүһүн 0 буолуоҕа, хотугуларга улуустарга 5, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Туймаада хочотугар сырдалта чааска 2 градус сылаас, салгын баттаана 745 мм тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар оҕуруоттан Өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Дьэ, уонуттан үүммүт күммүт үтүө уһунуна үгүс буолуохтун өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугурбутунан, Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан салгын уйуктаах суудуналарга айан төлөбүрэ ааспыт күнтэн 5 тыһыынча солкуобай буолла. Бу туһунан Лена Водсервис компания биригэдьиирэ Борис Строев иһитиннэрдэ. Айан сыанатын үрдэтии навигационнай балаһыанньа бигэтийиэр диэри быстах кэмнээх буолар. Итиэннэ Борис Строев эппитинэн, Хивус катердар муус хойутук устар сиринэн кыайан сылдьыбат буолан, Тайфун аэроботтар айанныахтара. Бу суудуналар уунан, мууһунан харгыһа суох сылдьаллар. Оттон кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар Дьокуускай Аллара Бэстээх икки ардыгар өрүһү туорааһыҥҥа паром бастакы техническэй рейсэтин ыытан көрүөхтэрэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин сыанаҕа бэлиитикэтин судаарыстыбаннай кэмитиэтэ саҥа ньыманан суоттаммыт тарыыбы бигэргэттэ. Паромнар сырыылара муус хайдах барарыттан тутулуктаах. Уу суолун аһыллыытын туһунан өрүс олоччу ыраастаннаҕына, бэлиэлэр турдахтарына биллиэ. Ыам ыйын 19 күнүттэн шлагбаумнары, светофордары туруоруу саҕаланыа. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтэ хайдах бара турарын ааспыт күн Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах мунньахха кэпсэттилэр. Билигин 2019-25 сылларга тустаах программаҕа хапсыбыт дьону көһөрүү үлэтэ барар. Кинилэргэ тутуллуохтаах дьиэлэр тутууларын түргэтэтиигэ өрөспүүбүлүкэ прокуратурата холбосто. Ити вопростары биһиги бу нэдиэлэҕэ прокуратураҕа эмиэ дьүүллэспиппит. Прокуратура коллегиятыгар онон биһиги бу түгэнинэн туһанан бу үлэлии дьоннорго улуус былаастарыгар бу кэпсэтиини тиэрдэммит бу үөскээбит проблеманы быһаарыахпытын наадатын өйдөтүү үлэтин уоннаттан быһаарыахпыт диэн сыаллаах соруктаах үлэлээтибит. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба филиалларыгар 81 единица хочуол оборудованиета, 82 насос агрегата уонна да атын техника уларыйыы. Итиэннэ хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ, инженернэй, ититэр, ууну аһардар уонна канализация ситимнэрин саҥардыы, уларытыы былааннанар. Эһиилги ититэр сезоҥҥа бэлэмнэнии үлэтин кэмигэр тэрийиигэ наадалаах матырыйаалы, оборудованиены Арктика регионнарыгар кыһыҥҥы навигация кэмигэр тиксэрбиттэрэ. Оттон киин Бүлүү уонна өрүс уҥуор улуустар техническэй бородууксуйанан 80% хааччыллан олороллор. Үөрэҕи сайыннарар уонна квалификацияны үрдэтэр институт «Продвижение плюс» үөрэх киинин 2023 сылга уопсай үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах арыйбыта. Үөрэх киинэ 2024-25 сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин 31 муниципальнай оройуоннарыттан 2 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччини хаппыта. Ол курдук бу күннэргэ Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятыгар үөрэх киинин наставнига кэлэн биологияҕа, оҕолорго уонна учууталларга консультация ыытта. Кини экзаменнарга бэлэмнэнии уопутунан үллэһиннэ, ыарахан тиэмэлэри ырытта уонна ыйытыыларга хоруйдаата. Улууска оскуоланы бүтэрээччилэр билиилэрин хаҥатарга уонна государственнай эксээмэннэри ситиһиилээхтик туттаралларыгар көмөлөһөр сыаллаах атын предметтэргэ консультациялар эмиэ ыытыллыахтара. Холобура, оҕолорго көмө наада буоллаҕына, биир эмит холобура ыарырҕатар оҕолору учебный центрга ыламмыт, кыһыны быһа индивидуально дьарыктанабыт эмиэ. Бу оҕоҕо босхо буолар. Ол курдук быйыл бу үөрэтэр кииҥҥэ 2 тыһыынча 25 сылга сыл икки саҥаарыгар 1179 оҕо түөрт предмеккэ дьарыктанна. Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан Амматааҕы историяны уонна кыраайы үөрэтэр түмэл «Сырдык сулус буоллун өлбөт мэҥэ ааккыт» диэн экспозиция саалатын арыйда. Көрдөрүүгэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар, сэрииттэн эргиллибэтэх биир дойдулаахтарын туһунан матырыйааллар бааллар. Ону таһынан түмэл хас эмэ сыл устата сэрии, тыыл бэтэрээннэрин туһунан муспут матырыйааллара, экспонаттара эмиэ турдулар. Урут түмэл дьиэтэ-уота суох буолан сайынын эрэ үлэлиирэ. Улуус дьаһалтата, уопсастыбаннас атын дьиэ булан биэрэн, билигин үлэһиттэр өрөмүөн үлэтин толкуйдууллар. Бу урукку алгыс дьиэтигэр билэргэ курдук түмэл дьиэтэ буолбута. Оны дьиэ бастакы этээһигин заалын ремонтнааммыт үлэҕэ киллэрдибит. Бу бастакы хардыы курдук диэххэ наада. Инникитин нацпроекка кыттаммыт бу дьиэбит бүтүннүү ремоҥҥа били граҥҥа кыттар конкурска кыттар былааннаахпыт, заявкабытын ыыттыбыт. Оснащение уонна капремонт диэҥҥэ иккиэннэригэр ыыттыбыт. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрө олороҕут. Оттон күн дьыл туругун салгыы Тарас Лукич Тускул билиһиннэрэр. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Иэйэхсит Хотун сылынан уонна эйэҕэс, амарах майгылаах Иэйэхсит Хотун ийэ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын 17 күнүттэн ыам ыйын 22 күннэригэр хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 200 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 13 градус сылаас. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 18-15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 11-12 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-9 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 19-15 градуска тиийэ сылыйыа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 6-11 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 17-20 градус сылаас буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга манна тоҕо эрэ сөрүүн, ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар, күнүскү өттүгэр 6-7 градус сылаас буолар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 14-17 градус сылаас буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 0-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 9-12 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-3 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 15-16 градуска тиийэ сылыйыа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота эрэлгэ түүҥҥэ өттүгэр 0, 2 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 4, 8 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4, 5, күнүскү өттүгэр 19, 21 градуска тиийэ сылыйар. Онон Дьааҥы эҥэр улуустарбыт республикаҕа саамай сылаас улуустарга киирэр буоллулар. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар манна эмиэ тоҕура сылаас курдук. Ол курдук суббота эрэ түүнүҥҥэ түөн 0 1 градус тымныы, күнүһүн 8-12 градус сылаас буолар. Онтон кэлэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 6-2, күнүскү өттүгэр 19, 22 градуска тиийэ сылыйар. Өтө Верхоянскайы аһары бардалар, Халаман дигир улуустара 22 градуска тиийэ сылыйар буолла. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга томонно саамай тымныы ирбит буолар. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүҥҥү өттүгэр 7-9 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Дьэ ону күммүтүгэр эстиилэрбит симмир бааллар. Уопсайынан бу кэнники үс ыйга субуруччу бааллар. Ол гынан баран билигин арыый да ама буолбут. Бу субуота өрөбүлгэ түөрт биэс бааллаах ити саамай улахан баал буолар. Онтон кэлэр чэппиэргэ дылы манна үс икки баал ол кыра буолар. Онон дьэ бу субуота өрөбүл күн бэйэҕит бука диэҥҥэ сэрэнэ сылдьын, наһаа чугас соҕус сылдьын. Ол гынан баран кэлэр бу понедельниктан саҕалаан чэппиэргэ дылы үчүгэй күннэр тураллар. Күнтэн көнтөс күтүн төлөрө түмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Тыа хаһаайыстыбатыгар чахчы бэриллибит харчылар чопчу дьоҥҥо тиийиэхтээхтэр. Дьоҥҥо. Тыа хаһаайыстыбата бас даҕаны баллайар барыыс уонна били үт даҕаны үрүлүйэ түһэр көмүстээх үрүйэ буолбатах. Лаппа хараҕын, харыгын ньаппыранан баран үлэлиэххин наада. Сыраҕын сылбаҕын биэрэн туран. Сыраҕын сылбаҕын биэриэххин наада уонна дьиҥнээх бородууксуйаны оҥоруохха наада. Дьиҥнээх бородууксуйаны. Ким ханна үчүгэйи оҥороруттан, үчүгэй тэрийбититтэн онтон үөрэнэн киниэхэ тэҥнэһэ сатыахтаахпыт. Ханнык баар хайдыылаах судаарыстыбаларга тыа хаһаайыстыбата ол кинилэр судаарыстыбаттан көмөтө хайдыбат. Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэр эһиги саҥа күн биэриини көрө, сэргии олороҕут. Оттон урут даҕаны билигин даҕаны ыам ыйам үлэ ыйынан биллэр. Бу ыйга тахсаммыт бөҕү сыыһы хомуйабыт. Онон биһиги саҥа күн биэри челлендж биллэрбиппит. Ханна эмитэ тиийдэргит даҕаны бөҕү көрдүүгүт эрэ уурунаҕа быраҕыҥ, хаартыскалааҥҥыт биһиэхэҕэ ыытыҥ, үллэстиҥ. Оччотугар биһиги телеграм каналбытыгар уохпут уонна манна быһа эфиргэ эмиэ көрдөрүөхпүт. Онон дьабары бииргэ тахсан хомунуоҕуҥ. Бу экраҥҥа көстөр QR-кодунан телеграм-каналбытыгар киирэн сурутуҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас тохтобул, угуйук, биһигинни бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ. Ити кэннэ холбонуохпут, сааскы халаан уутун кытары билсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ барыбытын долгутар боппуруос. Сааскы халаан эбэ мууһан устуута ааскы көмөл ханна тиийдэй диэн ыйытыга Өлүөнэ өрүс тардыытын ууга халалтатын салайааччыта Петр Аргунов бүгүҥҥү уу туругун, муус туругун иһитиннэриэҕэ. Петр Михайлович үтүө сырда тылы эйиэхэ биэрэбит, балаһынньа хайдаҕый? Үтүө сырдынан балаһынньаттан этэҥҥэ курдук бүгүн ыам ыйын 16 күнүгэр сибиэһи информацияны икки чаас анараа түтүөр кэлбит информацияны билсиһиннэрбит көҥүллээн. Оттон бастатан туран балаһыанньа хас чаас аайы уларыйа турар, ону туһулаан этэбин. Билигин алын кирбиибит сүрүн өрүстүгэр Өлүөнэҕэ Нам улууһугар. Ну, барытын бэрээдэктээн кэпсиэм. Хаҥалас улууһугар бүгүн Иһит уонна Покровскай учаастагар хойуутук устар муус, ол курдук уу таһыма манна аргыый аатык биир сиргэ биир таһымҥа туругунан баран арыйнамтаан барар. Онтон бу Покровскайтан Табаҕа икки ардытыгар уу таһыма эбиллэр, онно өрүс кэҥиир, хочото кэҥиир, ол иһин буоллаҕына протокаларга ыраас буолуон сөп, основной фарватерга муус устар. Онно уу таһыма намыһах, ол курдук Табаҕа баһсырда миэтэрэ биоһун этэ, 13 сантиметр этэ муус туттар манна кутталаах таһым 9 миэтэрэ этэ. Онтон Табаҕаттан Дьокуускай куоратка диэри Жатай, Кангалас диэки бу ынырык киэҥ сир, бу Манна буоллаҕына уу таһыма үрдүүр бэҕэһээ көмүөл мууһа этэҥҥэ Хаҥалас улууһуттан Дьокуускай куоракка күнүс 12 чааска киирэн баран киэһэлик уже тахсыбыта. Кангалааска Кангалааска онно бу Дьокуускай куоратынан Иилин муус арбаатарга Дьокуускай Дьокуускай куорат куутаама 4 метр 12 11 сантиметр этэ 2 чаас иһигэр аҕыс бэһэттэ өссө даҕаны элбэх. Салгыы Нам улууһугар киирэбит. Онно утары Уус Алдан улууһугар ол курдук Огоруоттаах диэн алаата Суотту Суоттуга манна кыра протокаҕа ыраас Үөдэйгэ эмиэ кээмэйдиир рейка аннынан сылдьар. Арыы учаастак хонолор арыы тиит кыһыл сыыр икки хомус иккис хомустаах партизан Никольскай крест кытыл иккитигэр эмиэ бу манна киэҥ хочо буолар, ол иһин былааны кээмэйдиир рейканынан, ол эрээри крест кытылга 6 метрэ 31 2 чаас иһэр 60 сантиметр кэллэ. Бу долгуна манна нам улууһугар сылдьар кутталлаахтаһын 10 метрэ. Намҥа бу учаастак Графский берег иккардыгар эмиэ сотору үрдүөҕэ, ол Графский берег сарда 5 метрэ 94 сантиметр кэтте, манна муус тохтоон турар, лаахтаан 9 метрэ 50 сантиметр. Халкы Арбыҥҥа диэри аннаттан үчүйдүк основной фарватер көстүбэт кэлэр информация, онно кэмийдиир рейка аннынан сылдьар. Сангаарга Алдан уута тахсан мууһу бэҕэһээ хамсаппыта. Ол курдук, уу таһыма сантиметра 8 сантиметр сотору Сангарга олорор олохтоохтор көмүөл мууһун көрөхтөрө манна 15 сантиметр 2 чаас иһигэр эттэ. Онно Бүлүү Алдан тахсыбыта. Алдан туһунан бу краткая информация ол. Былырыыҥҥы курдук балаһыанньа буолбата. Алдан уже тахсан суолун бэлэмнээбитэ. Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ учаастак Бүлүү куорат Хатырык хомор иккитигэр муус хойутук устар бу уже үһүс күнүн устар уу таһыма үрдүү турар. Үөһээ Бүлүүгэ уу таһыма 9 метрэ 65, Хатырык хомоҕо 9 метрэ 12, 5 сантиметр өттө кутталахтаах 11 метрэ 58 сантиметр. Так, уонна Березовка хоту көстүбүт. Хотуга улаана Березовка временный пост 6 метр 12 сантиметраттан кутталлаах таһым 10 метр. Онно өссө хоту өрүстэрбитигэр Исачиныгар Нелемный диэн гидропостка 11 метр 1 сантиметр метр аҥаар эттэ. Манна 13 аҥаар 13 метр 10 сантиметр кутталлаах таһым. Березовкаҕа 7 метр Сырда 9 сантиметр, 37 сантиметр эптэ, кутталлаах таһым 10 метр. Онно Халымаҕа. Халымаҕа хаһааҥҥытаан да эрдэ Зырянкаҕа муус эстибитэ, күннээҕитэ. Билигин уу таһыма онно ааһан муус эриэккэстик устар, ол иһин уу таһыма түһэ турар. Сейчас ыйыгар 54 сантиметр түстэ, уу таһыма 5 метрэ, 53 кутталлаах таһым 7 метрэ. Онно 5 метрэ биомҥа уже летно-посадочная полоса босхолонор. Онно водохранилищелар эппиппит курдук Бүлүү водохранилищетын элбэх уу киирэ турар, 10 куб секунд киирэ турар, уу таһыма үрдүү турар. Халыма водохранилищетыгар эмиэ хаар ууллан эмиэ ууга киирэ турар. Предположенный сброс буола турар. Водохранилище пока ити чуоннар эрэ киллэрэн ынырык элбэх уу киллэрэн оттон эмиэ бу күннэргэ күүстээхтэр эмиэ уу киирэрэ туохтааны кылгастык эттэххэ итинник. Махтанабыт Петр Михайлович. Дьэ, күн ахсын атту биһиэхэ иһитиннэрэриҥ хада эрэбил дьон сэргэ бары эрэнэр уонна таһассын эмиэ Кэтээн көрүөхпүт турдаҕа дии. Күн ахсын кэтээн көрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэр, ыһыахтарбыт чугаһаатылар, маныаха оттон хахалыы таҥас били толкуйдуурга, торумнуурга, онтон хакаастыырга мэһэнаабар билигин хаамай тоҕоостоох кэм. Өссө даҕаны хойутуу иликкит, өскө истэнниннэр бириэмэлээх буолтар тигэн биэрэхтэрэ. Бүгүн биһиги үрдээ үчүгэй бу кэрэ эйгэни сырдатар уонна бэйэтин уран тарбахтарын сылааһын хас биирдии бу таҥаска-хапка тигэр Валентина Викторовна Захарова кэлэн турабыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн истинньимитэ 35 сыл буолла да? Аха, мин отой бэйэм свободнай кэммэр иистэммитим 35 сылым быйыл. Дьэ. Аҕыйах үлэҕин бу манна биһиги көрөбүт. Мин уопсайынан ол хагалаабытым боростуой күн аайы кэтэр таҥастартан хагалаан тигэргэ. Ол бу маннык аха бу костюмнары тигэргэ, таблаччалары эгин ким туга хакастыгынан тигэр этим. Онтон икки сыллааҕыттан бу хахалыы таҥастары хаҥа тигэрдэ тигэн эрэбин диэн. Холобура бу күннээҕи кэтэрин Аха, бу буоллаҕынан эмиэ күннээҕи повседневный туоххон бу буоллаҕынан киис киистэн накидка бу бэйэтэ маннык ылыллар туохта. Бэргэһэбит эмиэ ураты оҥоста дии. Аха, бу бэргэһэбит буоллаҕынан дьабака, бу буоллаҕынан кэннэ буоллаҕынан киис туохтара атахтары киэркэл. Бу түөт икки пар. Бу маннык хакас тут бэйэтэ маннык баҕарар да? Отон заказчик да баҕарар, оны бэйэм бэйэм маннык үчүгэй диэн бу туох диэн бу маннык атахтар туохтары били оберег аха харысхал аха диэн суолталаахтар. Ол иһин буоллааны бу кэлин өттүгэр диэн маннык туохтара атахтарын тигэттээн биэрбитим. Киһи баҕардаҕынан аха баҕарар буоллаха баҕаҥ күүстээх буоллаҕына сатанар барыта эбит. Кускайга мин аҕыйахтык көрөөччүбүн эбиле маннык манныкка майгынныыр ото маннык биллэн турар түтэ хоох эрээри биле маннык хахалыы далбар хотуттар ин сылдьар буолар киһи хараҕа олох үөрэр диэн онтон маладьыастар маннык кэтин онно төһө кастыллары дьэ дьон. Бу буоллаанан биһиги били оруйумут нуучалыы буолан отон биһиэттэрэ дьэ аха хаҥардыы дьэ хайаан эрэбит быһыылаах аһыллан эрэллэр. И дьэ бу былырыҥҥыттан хаҥалааннар ити билигин эмиэ ити сахалыы кыра эми күн кылгас хахалыы хон тигэ сылдьабын диэбит курдук. Кыһыл былаачыйаны көрдүбүт дии. Манна көтөн тиийиэххэ туспа ураты илии үлэтэ. Манна баһаста көрдөрөрө. Бу буоллаҕына эмиэ бэйэм ото били хахалыы былаачыйалары тигэргэ били барта биир кэм буолбатын диэммин дуумайдааммын бу маннык туох эрэ уратылаах буоллун диэммин бу туоҕунан чэ бу нуучалыыта буфы диэн буолар. Ону били бэйэм били ханна эрэ эдэр сылдьан били таҥастарга көрбүппүнээн иҥин быһыылаах. Ону туохтааммын киллэрэммин маннык буолла хайдах буолуой диэммин дуумайдааммын тикпитим бу маннык. И бу маны материалын буоллаҕына таба тутуохха наада. Бу билигин тикпиппэр буоллаҕына бу туох туохтуур уунар эрэһиинэлээх курдук уунаҥалыыр. А атыннык туора туттахха буоллаҕынан бу туохтаабат уунаҥалаабат. Били өчө киһилиитиэ хоччу били удобная суох буолар эбит. Ол иһин бу маннык бу манжетын уонна бу хаҕатыгар киллэрбитим. Уонна ити аллара байбаратыгар аха бу байбаратыгар эмиэ бу маннык туохтаабытым тикпитим. Бин эмиэ ити бу тас кетер таҥаһы тигэһэ дьаанды. Туох даҕаны били хахалыы хон киэн курдук туох буолбатах били бууктаах сон буолбатах, но били обычный күҥҥэ кэтэргэ диэн бу маннык үчүгэй көстүбэт. Эр дьоҥҥо тигэҕин Ото тигиэхпин сөп мин буоллаҕынан туох ким хайдах Мин кэтиэм этэ. Акасы. Төһө тигэҕини холоро биир манныгы. Отон Кетер таҥаһы холбура жул сакастаабыт үһү. Ортотунан. Ото хуу диэн маннык хайаабаппын, ну, от 25 мана халыҥ туохтар таҥастар. Материалыттан. А материалта онно мин аха основной онно били дьоннор бэйэлэрин туохтара материалларын аҕалаллар. Аха били манныгы баҕарабыт диэннэр бэйэлэрэ посуону иин көрдөрөн иин хайаан биэрэллэр. Хайыҥҥы былаачыялары уонна туохтар этэй? Киһиччиктэр. Киһиччиктэр. Түгэттиибин итинник отон основном муар материалы тутталлар уонна ити туохтарын отон основном муар биир. Биһиги түгүлүм түгэҥҥэ Валентина Захарова үрдээх үчүгэй бу дьоҕус үлэлиир сиригэр кэлэн эһиэхэ көрдөрдүбүт. Онуттан эһиги көрөҥҥүт үөрэммит эбэтэр холобур оҥостубут буолуохтааххыт диэн биһиги этэбит эйиэхэ бары үтүөнү кэрэни баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбитигэр онтон ситиһиилээх астык күн буоллун уонна кэрэни кэрэхсээн үтүөнү үксэтин. Күндү көрөөччүлэрбит оттон өскөтүн эһиги мебель оҥотторуоххутун торумнуур, былаанныыр эбит буоллаххытына, эһиэхэ анаан туһалаах иһитиннэриини таһаарабыт. Ол курдук Арко мебельнэй хампаанньа үлэлээбитэ 18 сыла буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа перегородкалары, араас ыскааптары, кухоннайдары, гардеробнайдары оҥоруохтара. Бэйэҕит баҕарар ыскаапкытын этэн, ханнык хайдах полкалаах, дьааһыктаах буоларын бырайыак оҥотторон дьиэҕитин киэргэтиэххитин сөп. Комплекснай сакаастарга удамыр сыаналаах буолар эбит, онтон бырыһыана рассрочкалыылар дииллэр. Дизайн-проект босхо уонна босхо замер оҥороллор. Опыт опыттаах мебель маастардара аҕыйах кэм иһигэр түргэнник оҥорон биэриэхтэрэ. Ханнык баҕарар улууска диэри ыыталлар социальнай ситимнэрэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 894 294 42 33. Онон бу нөмерге эһиги билсэҥҥит Арко мебельги кытары үлэлэһиҥ диэн быһастарда этэбит, ыҥырабыт. Сөп бэрт кылгас тохтобул угуйук кэнниттэн биһиги сааскы халаан Нам улууһун Хатырык нэһилиэгэр балаһыанньа хайдаҕын биһиэхэ Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин баһылыга Артур Ноговицын быһа эфиргэ холбонуоҕа уонна дьоҥҥо һэргэҕэ Нам улууһугар Хатырык нэһилиэгэр уопсай балаһыанньа хайдаҕый ол туһунан эмиэ иһитиннэриэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит ыраатымаҥ, биһигини бииргэ буолуҥ, бэрт кылгас тохтобул, угуйук. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр кэккэ миэрэ үлэтэ салҕанар. Итинтэн биирдэстэрэ дьиэҕэ гааһы киллэрии. Ол курдук оборудованиены бырайыактыырга уонна туруорарга 105 тыһыынча солкуобай биир кэмнээх төлөбүр баар. Оттон дойду уонна регион хааһынатыттан 202 тыһыынча солкуобайга диэри субсидия көрүллэр. Бу төлөбүр тутуу уонна монтаж үлэтин итиэннэ гаас техникэтин атыыласпыт ороскуоту сабыаҕа. Владивостокка балаҕан ыйын үһүс алтыс күннэригэр ыытыллар Илиҥҥи экономическай форум 2025 сүрүн тиэмэтинэн Уһук Илин эйэ уонна сайдыы иһин бииргэ үлэлэһии буолуоҕа. Илиҥҥи экономическай форум Россияҕа эрэ буолбакка, ону таһынан аан дойдуга экономика, политика уонна социальнай эйгэ боппуруостарын ырытар кыаҕы биэрэр. Санатар буоллахха, форум былырыыҥҥы түмүгүнэн Саха сирэ 163 миллиард солкуобай уопсай суумалаах 25 сөбүлэҥи түһэрсибитэ, бөдөҥ бырайыактар олоххо киирбиттэрэ. Муус устар сүрбэ биирис күнүттэн бэс ыйын 12 күнүгэр диэри «Формирование комфортной городской среды» программа чэрчитинэн куоластааһын салҕанар. Уопсайа 34 нэһилиэнньэлээх пуун 76 территорията кыттар. Ол иһигэр пааркалар, искибиэрдэр, сынньанар сирдэр. 36 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо тупсарыллыахтаах эбийиэктэргэ бэйэтин куолаһын биэрдэ. Оттон дойду үрдүнэн 9 мөлүйүөн киһи куоластаата. Быйыл Дьокуускайга аҕыс бырайыак талыллыбыта. Күн бүгүн Гагарин аатынан искибиэр уонна Обнаженные сердца диэн паарка урутаан иһэллэр. Саха сирэ талааннаах ыччаты өйүүрү тохтоппот. Биир кэлим эксээмэҥҥэ 100 баал ылбыт оскуоланы бүтэрээччилэргэ сүүстүү тыһыынча солкуобай бэриллэр. Аан бастакытын маннык бириэмийэни 2022 сыллаахха Саха АССР үбүлүөйдээх 100 сылыгар олохтообуттара. Тустаах көҕүлээһин оҕолору үрдүк академическай түмүккэ дьулуһарга өйүүр. Оттон физика, химия, биология предметтэригэр оҕолор интэриэстэрэ түһүүтүн Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Онон бу предметтэри таларга көҕүлүүр миэрэлэри толкуйдууллар. 2022 24 сылларга харчынан бириэмийэни 100 баал ылбыт 75 оскуола үөрэнээччитэ туппута. 22 сыллаахха наҕарааданы 23 оҕо ылбыта, 23 сыллаахха 27, онтон былырыын 25. Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа орто медперсонала идэлээх күннэрин бэлиэтээтилэр. Бу күн профсоюзтар дьиэлэригэр байыаннай-патриотическай ырыа күрэҕэ ыытылынна. Тэрээһини анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа медбрат Айсен Скрябин сырдык кэриэһигэр анаатылар. Кини байыаннай дьайыыга 2023 сыллаахха тиийэн баран медицинскэй взводу салайбыта. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа 1800-тэн тахса орто медперсонал күннэтэ түбүгүрэр. Айсен 19 сыллаах 2019 сыллаахха биһиэхэ үлэлии кэлбитэ, биһи балыыһабытыгар үөрэҕин бүтэрэн баран. Уонна кини бастакыттан уже кини маннык киһи быһыытынан тугун көрдөрбүтэ, хорсунун, эппиэттээҕин көрдөрбүтэ. Биһиэхэ били 19 сүүрбэ сыллаахха ковид саҕаламмытыгар кини ону бастакыннан же ковидное отделениеҕа үлэлээбитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу сылга үс оҕо күн сирин көрбүт төрүүр дьиэҕэ патология уонна гинекология салаалара бииргэ ыкса үлэлэһэннэр оҕо күн сирин көрүөр диэри арыаллыыллар. Дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин эдэр ыаллара Акулина уонна Прокопий Белолюбскайдар иккис оҕолоругар күн сирин көрдөрөннөр үөрүүлээх быһыыга-майгыга роддомтан таҕыстылар. Белолюбскайдар дьиэ кэргэн дьоллоох түгэннэрин, үөрүүлэрин үллэстэ улуустааҕы социальнай политика салаатыттан микрореабилитационнай киинтэн кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Эдэр ыалга ийэ хапытаалын итиэннэ республика өйүүр анал сертификаттарын уонна бэлэхтэрин туттардылар. Биһи майатааҕар томҥо төрөтөбүт, маннык беременностэрэ этэҥҥэ ааспыт кыргыттар, маннык урукку беременностэрэ этэҥҥэ оҕоломмут кыргыттар маннык кэлэн төрүөхтэрин сөп. Беременностэрэ отягощенный остуочалар манна группа высокого риска диэн барыларыттан мониторинг олоробут. Ол кыргыттар уже манна майа патология киирэн сытан, эмтэнэн, обследование баран, баран биирдэ куоракка туохха бараллар. Женская консультацияҕа дальше до обследования бараллар узко специалистарга биһиэхэ суох специалистар баралларынтах. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыакка бүгүн тугу ааҕыахха сөбүй? Сир-дойду иэнэ киэҥинэн, суол-иис мөлтөҕүнэн, былыргыттан өрүстэринэн сырыы таһаҕаһы тиэйии тыын суолталаах этэ. Билигин Саха сиригэр сэттэ өрүс порда баар. Белай Гораҕа, Зырянкаҕа, Ленскэйгэ, Нижнеянскайга, Ньурбаҕа, Өлүөхүмэҕэ уонна Дьокуускайга. Өлүөнэ өрүскэ навигация ыам ыйыттан саҕаланар. 2025 сылга өрүстэргэ 722 уу аала таһаҕаһы тиэйиигэ үлэлиэ. Бу туһунан быйыл навигация эрдэлиэ диэн суруйууга билсиҥ. Дьиэ кэргэн тутула, сылаас сыһыан, истиҥ таптал диэн дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүн көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр олорор элбэх оҕолоох Колесовтар дьиэ кэргэни кытта кэпсэтиини ааҕыҥ. Манна оҕону иитиигэ олоҥхо сүрүн оруолун туһунан ыал ийэтэ Аксинья Николаевна Оһуохай Дархан этээччитэ, хомусчут ийэни кытта сэргэх кэпсэтиигэ билсиэххитин сөп. Номоххо киирбит Як диэбит макыата Хаптаҕайга диэн суруйууга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин олохтооҕо, тимир ууһа Савва Иванов байыаннай самолету тэлгэһэтигэр субу көтөн тахсыах курдук, дьиҥнээх курдук оҥорон бар дьонун соһуппут. Сатабыл рубрикаҕа сиһилии ааҕыҥ. Сааскы Ньукулуну көрсө сүбэһит рубрикабытыгар куһу астааһыҥҥа судургу уонна туһалаах сүбэлэри биэрдибит. Манна куһу түргэнник үргээһинтэн, хаһааныыттан уонна араас судургу ырысыаптары бэлэмнээтибит. Хаһыаппытыгар нүөмэр ахсын сытыы боппуруос диэн уопсастыбаны долгутар сытыы тиэмэни өрүү таарыйабыт. Бу сырыыга вандализм диэн ыарыы дуо диэн суруйууга вандализм дьайыытын оҕолор, ыччат эрэ буолбакка, оннооҕор аҕам саастаах дьон кытта оҥоруохтарын сөбүн, бу дьон сокуон иннигэр хайдах эппиэттииллэрин туһунан сиһилии суруйдубут. Мантан да атын туһалаах сэргэх суруйуулар хаһыаппытыгар таҕыстылар. Онон Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрин билсэргитигэр ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Нам улууһа былырыын халаан уутуттан күүскэ эмсэҕэлээбитэ хас эмэ нэһилиэнньэлээх пуун халаан уутугар былдьаммыта. Билигин нэһилиэктэр бэлэмнэр биһиги Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин аҕа баһылыгын Артур Ноговицыны кытары видео сибээскэ холбонобут. Дьэ, сырда Артур Егорович, дьэ, балаһынньа хайдаҕый, статистикаҕын бэлэмнэнигит, ол туһунан хахай олохтоохторугар билиһиннэр. Үтүө сарсыарданнан биһиги Хатырык нэһилиэгэ күн бүгүн оттон бэлэмнэнии үлэлэрэ күүскэ бара тураллар. Ууттан харыстанаммыт. Ол түмүгүнэн оттон күн бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр 574 киһи олороруттан 120 киһи эвакуацияланна. Тибээһиҥҥи күн түмүгүнэн Уонна бүгүн эмиэ бу сарсыарда аҕыс чаастаах оптуобуһунан игин бараарылар бэлэмнэнэ сылдьаллар. Оҕолор, төрөппүттэрин кытта куоратынан, намынан бараары олороллор. Уонна да бүгүн Бу биһиги бэйэбит туохпутугар, нэһилиэкпитигэр элбэх хайысхалаах кииммитигэр дьону көрсөр, кылгас кэмҥэ көрсөр пуун карыйан олоробут. Ол онтуйбут өттө бэлэм турар. Онно бүгүн намыһах сирдэрбитин, уулуссаларбытын Кырдал, Аччыгый Атамай уонна Атамай диэн учаастактарбытын манна көрсөөрү бэлэмнэнэн олоробут. Олорбут көһүөхтээхтэр уонна сүөһүлэри, сылгылары көһөрүү үлэлэрэ бүгүн эмиэ бара тураллар. Бүгүн күн бүгүн 933 сүөһүттэн 490-ун хаайдыбыт үрдүк сирдэргэ уонна бүгүн эмиэ салгыы хаайталаан хаалыахтаахпыт. Күн бүгүн бүтэриэхтээхпит диэн былаанныыр дебит. Уонна сылгыларбыт эмиэ үөһээ сирдэргэ тахсан тураллар, күрүөлээх сирдэргэ. Биир да сүөһү хаалбата. Эйигин эһиэхэ хайдаҕый? Ол борооскулар тураллар. Сүбүйдэ хатылыгыт? Уу таһыма, уу таһымын хайдах тугу Уу таһыматтан нам улууһугар киллэрэн турар. А так биһи нэһилиэккэ били рейкалар бааллар. Именно уу таһымын көрөр. Онно дьуһуурстуба ананан турар. Круглосуточно көрөбүт. 4 час буола-буола ЕДДС нам улууһун ЕДДС-гар биллэрэ олоробут. Онон пока биһи нэһилиэккэ ниже рейки рейкабытыгар киллэрэ илик. Онон оттон онно анаан дьуһуурстуба көрө олорор. Сөп. Махтанабыт Артур Егорович кытаатыҥ, оннотон үлэни өттө күүскэ тэрийэр буоллаххыт. Махтанабыт. Хитиһилээх күнү баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуохтун диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын 16 күнүгэр аан дойдутааҕы түмэл күнүн бэлиэтиибит. Ол курдук ааспыт билиҥҥи кэлэр кэми ситимниир кэм кэрдии кэрэһитэ хас биирдии түөлбэ олоҕун дьаһаҕын сайдан кэлбит историятын көрдөрөр. Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин түмэлэ күн бүгүн алтарыс дьылынан 3000 кэриҥэ экспонаты кичэллээхтик харайан көрдөрүүгэ туруорар. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга көрүөххэйиҥ, болҕойуоххайыҥ. Чуондулу оскуолатыгар үөрэммит дьон кэпсээннэринэн Чернышевскай нэһилиэгэр аан бастаан ити биохону сыллардаахха кыраайы үөрэтэр түмэл манна арылла сылдьыбыт. Ити кэмҥэ салайааччы Михаил Томскай чуучала арааһын оҥорон быыстапкалары тэрийэр этэ диэн оччотооҕу көлүөнэ дьон ахтар. Онтон салгыы 70 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Михаил Семенов экспонаттары сөргүтэн, мунньан нэһилиэк түмэлин тэрийэр. Онтон 1995 сыллаахха биһиги ытыктыыр, убаастыыр учууталбыт Мария Прокопьевна Веревкина саҕалаан музей дьиэтэ тэриллэ сылдьыбыта. Ол музей дьиэтин иһинэн элбэх үлэлэр ыытыллыбыттара. Кини кэнниттэн Тонгоюсова Наталья Иннокентьевна Иванова Надежда Тарасовна үлэлээбиттэрэ. Эмиэ бу музейбыт хас да сиринэн көһө сылдьан үлэлээбитэ. Онтон бу билигин киирэн турар музейбыт 2019 сыллаахха оскуолабыт 90 сылыгар биһиги олохтоох администрациябыт музей бюджета суох диэн бу дьиэни биэрбитигэр биһир улахан махталлаахпыт. Манна туох да сүрдээх күүстээх үлэ биһиги оскуолабыт үлэһиттэрэ оҥорбуттара кинилэр ону-маны көтүрэн, саайан, оҥорон бастаан биир эрэ хос аһыллыбыта, онтон билигин алта хос үлэлии турар. Ааспыт билиҥҥи кэлэр кэми ситимниир кэм-кэрдии кэрэһитэ хас биирдии түөлбэ олоҕун-дьаһаҕын, сайдан кэлбит историятын көрдөрөр. Күн бүгүн нэһилиэк түмэлэ алта разделынан 3000 кэриҥэ экспонаты кичэллээхтик харайан көрдөрүүгэ туруорар. Чернышевский нэһилиэгэр 76 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Эргэ кулуупка үлэлиир этибит. Оннуттан бу аан бастакы бу нэһилиэк остуоруйатын туһунан истиэндини Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылааҕа Михаил Николаевич Семенов истиэнин быһа оҥорбута. Ону кэлэн бэйэтэ дьон кэллэ кэпсии сылдьааччык, онтон биирдэ миэхэ эппитэ, эн отон Надежда дьэ манна куруук үлэлии сылдьаҕын, онон дьон кэллэҕинэттэн ким да кэлбитин иһин кэпсии сылдьаар диэн олох үөрэттэ, хас биирдии истиэндэни үөрэппитэ, онон мин үөрэ онтон ыла наар бу нэһилиэк историятын дьоҥҥо кэпсии сылдьар буолбутум. Бу нэһилиэгим культуратын, тэрилтэтин стендэтин таһыгар турабын. Манна отон ахтан санаан ааһарым наһаа элбэх, онно төһүрдээх талааннаах дьон үлэлээн ааспыттара. Биһи кулууппутугар дэриэбинэбитигэр уонна аан маҥнайгы оройуоҥҥа бастакы таас кулууп дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ үс миэстэлээх. Ол онно үлэлэһии, ол кэнниттэн бастакы бу хаҥа дьиэҕэ үлэни хаҕалааһын иһин барыта өйбөр харахпар Олохтор бу бааллар. Онон маннык биһини сайда турдун, оны маннык түмэлин нөҥүө кини олоҕун, историятын ыччаттара үөрэттиннэр, алгыы турдуннар. Саха автономиятын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ Степан Аржаков аатынан сопхуос туруу үлэһиттэрин, салайааччыларын көрдөрөр муннук түмэл биир сүрүн миэстэтин ылар. Ону сэргэ элбэх кинигэлэр, ахтыылар, хаартыскалар оччотооҕу кэми көрдөрөллөр. Степан Аржаков сопхуоска ровно 30 сыл үлэлээн турабын. Үлэлээбит үлэм, олорбут олоҕум улахан аҥаара бу сопхуоһу кытта сибээстээх. Онон бу музей ол сопхуос киинигэр, урукку сопхуос киинигэр тэриллибит буолан, ол онно биһиги отто сүүрбэччэ сыл олорбут сирбитигэр улахан олохпут улахан өйдөбүлэ барыта бу дэриэбинэни кытта сибээстээх. Биһиги бу музейга хас хаартыскаҕа кэллиҥ даҕаны барыта хаһан эрэ бииргэ үлэлээбит дьонуҥ туһунан өйдөбүл киирэр, ол дьонуҥ оҕолоро, ол дьонуҥ онон үрдээх манна сылдьар үчүгэй. Аржаков сопхуос биэн сылыгар анаан үрдээх сылынан да буоллар үрдээх элбэх материалы хамыйаммыт бу бачча улахан кинигэ таһаарбыппыт. Ыам ыйын 18 күнүгэр аан дойдутааҕы түмэл күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Бүлүү куоратыгар Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музейга үгэскэ кубулуйбут түмэлгэ биир түн тэрээһин ыытыллыаҕа. Нэһилиэктэринэн аһаҕас аан күннэрэ, элбэх маастар-кылаастар буолуохтара. Ити курдук үүнэр көлүөнэ ыччат төрөөбүт дойдутун историятын, төрдүн-ууһун билэ улаатарыгар музей суолтата улахан. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон аан дойдутааҕы музей күнүн көрсө, Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар диэн ааттаах аан дойдутааҕы бу музейдарга аналлаах дьаһаллар ыытыллаллар. Онтон биһиги Сахабыт сиригэр бу дьоллоох Дьокуускай куоракка Аҕа дойду Улуу сэриитэ сылыгар туһуламмыт эмиэ тэрээһиннэртэн биирин сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук күн бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет археология уонна этнография научнай практическай быыстапкатын комплексыгар Кулаковскай уулуссатын 4 нөмеригэр турар КФН дьиэтигэр доклад ааҕыылара, мастер-класстар ыытыллыахтара. Бүгүн 11 күнүс 11 чаастан саҕалаан киэһэ 5 чааска диэри буолуоҕа. Маны сэргэ оттон манна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр туһуламмыт киинэлэр, айымньылар, кинигэлэри быыстапка быһыытынан көрдөрүүгэ туруохтара. Уонна университет Аҕа дойду сэриитигэр тугу үлэлээн олорбутун туһунан доклад ааҕылара, историческай реконструкция бүгүҥҥү суолтата, уонна да атын эмиэ суолталаах иһитиннэриилэр, историческай викториналар ыытыллыахтара. Онон бу фронт суруга диэн мастер-класстар эмиэ ыытыллыахтара. Онон эһиги бу тэрээһиҥҥэ тиийэҥҥит кыттыҥ, көхтөөхтүк киириитэ босхо. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги устар бөлөхпүт Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр айар талааннаах Рита Кимовна Алексееваны кытта көрсөн кэпсэттэ. Кини ураты оҥоһуктара көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр күүстээхтэр. Бу туһунан салгыы биир идэлээҕим Аскалон Хеменеп кэпсиир. Рита Кимовна Алексеева бэйэтэ медицина үлэһитэ, үс оҕо тапталлаах ийэтэ, хас да сиэн эйэҕэс эбэтэ, тапталлаах кэргэн, оһуор ойуу маанытын күлүмүрдэтэ ыллатар ураты эйгэҕэ куустарбыта хас да сыл буолбут. Бииргэ төрөөбүт биэс оҕоттон улаханнара, ийэтэ чараас таҥастан саҕалаан соҥҥо тиийэ тигэр дьоҕурун ордук билиэтии көрөн, үөрэнэн, удьуор утум үгэһин бигэтик илдьэ сылдьар. Күн бүгүн уонунан араас оҥоһук ааптара, өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэстэр кыайыылаахтара буолар. Төһө да айар үлэттэн ыраах идэҕэ сырыттар, эдэр эрдэҕиттэн иискэ, таҥаска улахан интэриэстээх. Мен холобура бастаан булана туох этэ, иистэниибит туох этэ. Бири сэбиэскэй былаас буоллаҕа дии. Онон бири мээнэ хахалыы маннык быһыылаайын диэн тиэманнан эрэ ба. Онтон иистэнэн истэҕим аайы бу хаха таҥаһа олох атына, бу оһуора, бу өҥүн көрөөһүнэ, бу былыргы дьахталлар дии. Олох атын маннык туох диэххэ сөбүй, ити мандаруус үчүгэй баатык этэрэ. Биһиги холобура били маннык тоһуттаҕас тымныылаах дойдуга олорорбутугар олох ити кутуйах курдук тоҥон өлөн хаалыахпытын бу хаха дьахтара барахсан илиитинэн уһанан, оҥорон таһааран биһигини тыыннаах хаалларбыт бу маннык тымныыга диир. Ол иһин хас көрдөҕүм аайы бу холобура бу чаппараахтары оһуорун иһин көрдөҕүм аайы наһаа интириэһиргээн киирэн барбытым. Кисиэл диэҥҥэ киириэххэ дуу диэммин хайда эрэ били Сиэри туттахха үчүгэй баҕайы. Һымнаҕа сиэн баҕайы. Ол иһин буоллаҕына ыламмыт били үлэбиттэн кыратык тохтоон ылбытым. Пенсия таҕыстаҕым дии. Ол таххаммын сылдьарбар бу сиэри хатарбыты тыытарбар иһин диэн бу хаамай онтон төһүү күүһүм диэн быһыртаҕа дии сиэли тыытар иҥниир онтон дьэ хатаммыт администрациям туоҕар ити кабинетыгар глава кабинетыгар устууларга барыта олбох туохтаа өлдөхпүт дии. Онтон дьэ бу сэлээппэ алсыбытым. Бу сэлээппэлэри буоллаҕына туохтан сылгы кутуругуттан ол сууйуллаан игиннээн бу маннык үчүгэй баҕайытык сэлээппэлэр тахсан кэлбиттэрэ. Сиэлтэн булан маннык бэргэһэ тигэн тикпитим бу күһүн саас кэтиллэргэ диэн. Үчүгэй баҕайытык тахсар эбит уонна киһи кэтэ сырыттаҕына төбөтүгэр даҕаны сылаас үчүгэй буолар эбит. Тоҥорбот даҕаны, тиритиннэрбэт даҕаны. Титини курдук сылдьаммын туох Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕар бардыбыт. Түмсүүбүн кытта онно тиийэммин диэ. Бу бастаан тикпит таҥастарым бу тураллар. Светлана Ивановна Петрова диэн саха таҥаһын үөрэтэр туох баар диэ учуонай чүчэ. Ол таҥаһынан тугунан ньэмиэтинэн ыламмын тигэммин аналаатыллым. Бүлүүгэ олоҥхотун ыһыаҕар. Онно эмиэ онтон киһи хайыр буоллаҕа дии били иистэнэр киһи бээҕэр уже хайдах эрэ бу хатаан тиийиэхпин сөп эбит диэн сыана оҥостоҕун бээҕэр. Биллэн туран, хас биирдии оҥоһук сыраны-сылбаны, күргүөмнээх үлэни, элбэх бириэмэни эрэйэр буоллаҕа. Эппиккэ дылы, ыллыҥ да илии сапсынарын курдук оҥорон кэбиспэккин. Ол иһин да буолуо, Рита Кимовна айымньылара хас да сыллаах үлэ буолалларын киһи аҥаардас оһуордарыттан көрөн билэр. Дьолго олоҕун аргыһа Семен Иванович үгүс көмөнү, бастыҥ өйөбүлү биэрэр буолан, уонунан ахсааннаах үлэлэр силиктэрин кэмигэр ситэллэр. Аны туран ааптар оҥоһугун аайы аат иҥэрэр үтүө үгэстээх эбит. Ону ити бастакы таҥаһым буоллаҕына айылҕа алаас сибэккилэрэ диэн бу хайаабытым сөп. Онтон биирим буоллаҕына Сахабыт сирин отонноро диэммин ааттаабытым бэйэм испэр. Онтон буоллаҕына ити оҕуруолаах, ити хоруоҥкалаах таҥаһы буоллаҕына алгыстаах таҥас диэн. Бэйэм оннук ааттаабытым. Ол күрэххэ киирэммин гран-при буолан хааллым. Этэҕин ээ, республиканскай күрэххэ. Ол миэхэ вообще улаханнык истэмэккэ сылдьар киһиэхэ олох улахан нык кынаттаабыта диэххэ. Бу курдук Сахабыт сирин биир ыраах сытар түөлбэтигэр талба талааннаах, ураты дьоҕурдаах дьон айа-тута олороллор. Кинилэр үлэлэрэ үйэлэргэ хаалар нэһилиэстибэ саха култууратын хас эмэ сылларга билиһиннэрэр, көрдөрөр киэн туттуубут буолаллар. Өскөтүн айар дьоҥҥо болҕомтону, өйөбүлү күүһүртэххэ, төһөлөөх элбэх талааннары көрүөхпүт турдаҕай? Саҥа ааттар тахсалларыгар Мукучу олохтооҕо Рита Алексеева бастыҥ холобуру биэрэр дии саныыбыт. Аскалон Семенов, Андрей Скритов, Саҥа күн, Кэбээйи улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу сайын студионнарбыт, ыччаттарбыт Хака сирин араас муннуктарынан, дойдубут араас муннуктарынан үлэлии барыахтара. Ол туһунан биһиги студиябытыгар Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын халаяччыта Олег Хергичев уонна Россиятааҕы устудьуоннар этэрээттэрин Саха сиринээҕи халаатын хамыһаара Анисия Титова илдьиттилэр. Үтүө сарданан. Сарданан. Студионнар этэрээттэрэ хайдах олордугу, туох онуннааххыт, күн бүгүн эһиги тэрээккитигэр төһө студион қабыллаан үлэлии-хамныы сылдьарый? Тон үтүө сардан сибидэ. Бу быйылгы буолаары турар сезоҥҥа, үлэ сезонугар бэс ыйын 12 күнүгэр официально старт биэриэхтээхпит Россия күнүгэр. Оттон бэйэбит бу сайыҥҥа былааннаан олорорбутунан үс тыһыынчаттан тахса оскуола оҕотун уонна устудьуону үлэлэтиэхтээхпит. Сайыҥҥы былааҥҥытын арыый кэҥэтэн кэпсиир эбит буоллахха хайдаҕый, тугу үлэлиэхтэрэй оҕолор, устудьуоннар? Буоларын курдук биһи аҕыс официальнай хайысханан үлэлиибит. Ол курдук оҕолорбут стройотрядка сылдьаллар, вожатайдыыллар, сервис эйгэтигэр үлэлииллэр, медицинаҕа основной сотрудник отпуска сылдьар бириэмэтигэр поездка проводникты бараллар, Саха сирин таһыгар туохха балык заводтарыгар үлэлии бараллар, подростактардаахпыт 14 17 дылы производственнай отрядтардаахпыт, ол эбэтэр улахан производственнай компанияларга практикаларын ааһаллар, үлэлииллэр. Онно ханнык эппэтибиний, барыта эттим дии. Хэп онотон холобур улуустарга болоҕор эбит буоллахха хахырын араас мунуктарыгар ханнык фрон осынан хайдах үлэ туох үлэтэ баарый? Хахырын ылан ылан көрөр эбит буоллахха улуустарга субсидия быһыытынан оҕолорбут ыччат министерствоттан үлэлии тахсаллар. Уонна нэһилиэк благоустройствотынан дьарыктаналлар. Онуттан ханнык нэһилиэктэргэ оҕолорбут үлэлии тиийэллэрэ бэс ыйын хаҕана биллиэхтээх. Онтон дьэ бу ыйга тугу үлэлээтигитий, туох тэрээһиннэри ыыттыгыт? Ата бу ыйга буллаҕына биһиги Улуу Кыайыы аҕыһын сылын бары күүскэ билиэтээтибит ханаада онно тэрээһиннэр эмиэ салҕанан бара тураллар. Ол курдук биһиги бэйэбит бу судьуоннар этэрээттэрэ Победа 80 диэн акция ыыппыппыт. Аҕыһын сыыппаранан туран Герой России Игорь Юргин эмиэ кэлэн кыттыыны ылан эмиэ улахан тэрээһин ыыппыппыт. Онтон буоларын курдук Бессмертный полк, Свеча памяти, Вальс Победы бардыгар эмиэ оҕолорбут контролер да быһыытынан, кыттааччы да быһыытынан, волонтер да быһыытынан өлбөҕөтүн барда. Онон таһынан Добро диэн эмиэ акциялаахпыт, ол онно биһиги бу кыдьаҕастарга көмө оҥоробут, ыйы быһа эмиэ бу оҕолорбут сылы быһа буллаҕа дии, уопсайынан көмө бөҕөтүн оҥоро сылдьабыт. Аха, Дьэ бу үлэ үлэтинэн, онтон студеннар этэрээттэрэ диэн, ол сана бу студеннар түмсүүлэрэ, студеннар тэрээһиннэрэ диэн биллэн турар ыччакка хаамай умнуллубат түгэннэри, кэрэ кэмнэри бэлэхтиир туох буллаҕа диэн. Ону ыччаты түмэр, ыччаты хомоҕолуур сылтан туох тэрээһиннэри ыытаҕытый сыллааҕыга? Биһиэхэ сылын устата араас тэрээһин бөҕөтө буолар. Холобура, эбии үөрэх биэрэбит оҕолорго, ону таһынан тэрээһин бөҕөтө буолар. Онно холобура бу муус устар ыйыгар биһиги республикатааҕы комсоставтар оскуолаларын ыыттыбыт. Билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүнэн эмиэ школа командиров и комиссаров диэн бэйэтин бу үлэтин саҕалаата. Оҕолор ыйы быһа онно эмиэ бэлэмнэнэннэр, хайааннар бу сайыҥҥы үлэбитин саҕалаарыбыт бэлэмнэһэ дьабыт. Онтон дьэ быһый сайын Таатталыгар Ытык Күөлгэ ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларыгар уонна Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа дии. Онно Нерюнгрига, онно бу эһиттэн, студеннар этэрээттириттэн тиийэхтэрэ дуо үлэлии, кыттыһа дьахха? Былаан быһыытынан Таатта улууһугар оҕолорбут илии бырахтаахтар. Тааттаттан үс заявка кэлбитэ диэн билэбин. Стройотряд быһыытынан үлэлии тиийиэхтээхтэр. А так Нерюнгриттан заявка киирбэтэҕэ. Ол аата үлэ бу хайрын чопчулан көрөр буоллахха, дэриэбинэттэн бу маннык үлэҕэ хайаапка киллэрэллэр субсидия быһыытынан. Оччоҕо нэһигэ онно студеннары булан ылан координируйдур буллахха тинуччалайтахха бэтте. Онтон коловор көрөөччүлэр көрөн олороллоро буолуо, оҕолору, эбэтэр оҕолор бэйэлэрэ көрө олороллоро буолуо, үлэлиэхтэрин баҕараллар, хайаапканы ханна ыыталлары, кимнээҕи тэбиссэллэри, хамнастара төһө буолары, ол туһунан эмиэ даҕанда. Биһиэхэ студеннар этэрээттэригэр суруттарыахха сөп, куйаар ситимин нөҥүө. Биһиэхэ ВКонтакте бу сыһыарыыга студенческие отряды Якутии диэн бэйэбит эмиэ тухтаахпыт, страницалаахпыт. Ол онно кинилэр холобура суруйуохтарын сөп, оннуттан телеграм-каналлаахпыт, онно бэйэлэрэ эмиэ сиһилии нүөмэрдэринэн карталарга, тугис карталарга даҕаны онно барыта нүөмэрдэр суруллан тураллар. Холобура, ол онон эмиэ булуохтарын сөп, онно суруттарыахтарын сөп. Аты бэйэҕит Анисия студент буллаҕын дии. Ханна хаһыс курска үөрэнэҕин? Мин бэйэм СВФУга, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка педагогическай институтка үөрэнэбин, магистранмын. Оннуттан үөрэнэ сылдьабын. Этэрээккэ хаһааҥҥыттан үлэлиигиний? Мин бэйэм студеннар этэрээттэригэр 2016 сыллаахха киирбитим. Быйыл үөрэхпин бүтэрэбин. Оннуктан этэҥҥэ сылдьабын. Олег, дьэ, холобур, 14-тээх оҕолор, эһиги оскуола оҕолорун эмиэ ылар буоллаххыт үлэҕэ. Ону оскуола оҕолоругар, хокуонна хаастарын хитэлигэ оҕолорго ханнык үлэни, туох үлэтин үлэлиэхтэрэй? Былырыҥҥы иллэрэ халлааҥҥы опыт ылан көрөр буоллахха, биһиги ити подростктар булуон теттерит 17-лери саастаах оҕолор хокон быһыытынан күҥҥэ 4 час, ол эбэтэр эбиэтиннэ 4 час, эбиэт кэнниттэн 4 час атын оҕолор. Ити курдук албастааммытыттан былырыҥҥы үлэ түмүгүнэн, көрдөрүү түмүгүнэн Дьокуускай куорат благоустройствотыгар археологическай раскопкаҕа Боровой вожатый быһыытынан үлэлээтилэр. Эп онотон оскуола оҕолоругар үлэлиир оҕолорго эмиэ хамнастарын этэн кэбиһиэххэ эрэ обосына студеннарга хамнастара ортотунан төһө буоларый? Айын оҕо иһин бир ыйыталаһар бутинне. Это былырыҥҥы түмүгүнэн эмиэ ылан көрүөххэ, чааска 2 мөөх. Дьэ, махтал буолуохтун, үлэҕэ таһаарыылаах буоллун, кыайыылаах-хотуулаах буоллун, онон мин устудьуон эбит олар хайаан даҕаны эмиэ этэрэ эккэ, маны киириэм этэ диэн дии, наһаа үчүгэй. Оҕону үүнэр көлүөнэни эрдэҕин саастаах оҕолору бу үлэҕэ иитэр, үөрэтэр уонна умнуллубат сайыны бэлэхтиир этэрээт буолаҕыт. Күндү ыччаттарбыт, көхтөөх буолуҥ, студенттар этэрээттэрэ хоруттараңҥыт, сайыҥҥытын үлэннэн атаарыҥ диэн ыҥырабыт. Саҥа чааска көрсүөхпүт. Этэн баран эҕэрийэх иннинэ көрөн баран чыпчылыйых иннинэ хайыы үйэҕэ биир час путуустан аһаҕас да күндүгүраччыларбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Үтүө мааны сарсыарда болохтун күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска көрсөбүт уонна бу үтүө сарсыарданы саха ханаалын кытары, саҥа күн биэрини кытары күҥҥүтүн биһигинниин тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Биһигини мэлбит уларыйбат 8914 279 сүрбек елтон икки нүмерге эһиги тыа сириттэн сонуннары, истиҥ кус-хаас сонуннарыттан харцкалааҥҥа видеолааҥҥыт ыыта олоруҥ диэн ыҥырабыт. Онтон интэриэһинэй сэргэх сонуннары биир дэлэхтиби бэлэмнээбит сюжеттарын биир маҥнайгынан эһиэхэҕэ кэпсээри бу сарсыарда үлэлиибит ытааччылар Никита Инитов. Онон Даайа Барашкова. Жанан күндү көрөөччүлэрбит үлэлии барааччылары, үөрэнэ барааччылары сарсыардааҥҥы биһиги баҕа санаабытынан, алгыс тылбытынан ититии синнек эҕэрдэлээн тураммыт, эһигини үлэҕитигэр үлэҕитигэр атаардахпыт буолуохтун. Инньэ диэн тураммыт үүммүт чааска Сахабыт сиригэр күн-дьыл тургун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда күнүһүн киин улуустарга 5 градус буолар, эҥэргэ 14, хоҕур улуустарга 3, Бүлүү умнаһынан 2 градус сылаас, Өлүөнэ тардыытынан күнүс 2 градуска тиэһилиэҕэ, арҕаа улуустарга 7, Халаман Дигир улуустарыгар сарсыарда күнүс күнүһүн 9 градуска тиэһилиэҕэ, Дьааҥыга 0 буолуоҕа, хотугулар арҕаа улуустарга 5 градуска 5 градус тымныы буолар, онтон Туймаада хочотугар Бүгүн Садалта чааска 2 градус сылаас, салгын баттаана 745 мм тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хоҕуруттан күндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 6 градуска тиийэ ылыйыа диэн күн дьолу кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Дьэ күн-дьыл туруга ити курдук, оттон биһиги бу эбэбит этэҥҥэ устуо ааһыа уоннатын улуустарга, нэһилиэктэргэ барыта этэҥҥэ эрэ буолуо диэммит эрэнэбит. Уоннаттан үүммүт күн үтүө сонуна үгүс буолуохтун республика сирин сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугурбутунан Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан салгын уйуктаах суудуналарга айан төлөбүрэ ааспыт күнтэн 5 тыһыынча солкуобай буолла. Бу туһунан Лена Водсервис компания биригэдьиирэ Борис Строев иһитиннэрдэ. Айан сыанатын үрдэтии навигационнай балаһыанньа бигэтийиэр диэри быстах кэмнээх буолар. Итиэннэ Борис Строев эппитинэн Хивус катердар муус хойутук устар сиринэн кыайан сылдьыбат буолан Тайфун аэроботтар айанныахтара. Бу суудуналар уунан, мууһунан харгыһа суох сылдьаллар. Оттон кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар Дьокуускай Аллара Бэстээх икки ардыгар өрүһү туорааһыҥҥа паром бастакы техническэй рейсэтин ыытан көрүөхтэрэ. Саха Республикатын сыанаҕа бэлиитикэтин судаарыстыбаннай кэмитиэтэ саҥа ньыманан суоттаммыт тарыыбы бигэргэттэ. Паромнар сырыылара муус хайдах барарыттан тутулуктаах. Уу суолун аһыллыытын туһунан өрүс олоччу ыраастаннаҕына, бэлиэлэр турдахтарына биллиэ. Ыам ыйын 19 күнүттэн шлагбаумнары, светофордары туруоруу саҕаланыа. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтэ хайдах бара турарын ааспыт күн Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах мунньахха кэпсэттилэр. Билигин 2019-25 сылларга тустаах программаҕа хапсыбыт дьону көһөрүү үлэтэ барар. Кинилэргэ тутуллуохтаах дьиэлэр тутууларын түргэтэтиигэ республика прокуратурата холбосто. Ити вопростары биһиги бу нэдиэлэҕэ прокуратураҕа эмиэ дьүүллэспиппит. Прокуратура коллегиятыгар онон биһиги бу түгэнинэн туһанан бу үлэлии дьоннорго улуус былаастарыгар бу кэпсэтиини тиэрдэммит бу үөскээбит проблеманы быһаарыахпытын наадатын өйдөтүү үлэтин уоннаттан быһаарыахпыт диэн сыаллаах соруктаах үлэлээтибит. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба филиалларыгар 81 единица хочуол оборудованиета, 82 насос агрегата уонна да атын техника уларыйыы. Итиэннэ хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ, инженернэй, ититэр, ууну аһардар уонна канализация ситимнэрин саҥардыы, уларытыы былааннанар. Эһиилги ититэр сезоҥҥа бэлэмнэнии үлэтин кэмигэр тэрийиигэ наадалаах матырыйаалы, оборудованиены Арктика регионнарыгар кыһыҥҥы навигация кэмигэр тиксэрбиттэрэ. Оттон киин Бүлүү уонна өрүс уҥуор улуустар техническэй бородууксуйанан 80% хааччыллан олороллор. Үөрэҕи сайыннарар уонна квалификацияны үрдэтэр институт «Продвижение плюс» үөрэх киинин 2023 сылга уопсай үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах арыйбыта. Үөрэх киинэ 2024-25 сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин 31 муниципальнай оройуоннарыттан 2 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччини хаппыта. Ол курдук, бу күннэргэ Бэрдьигэстээх улуустааҕы гимназиятыгар үөрэх киинин наставнига кэлэн биологияҕа, оҕолорго уонна учууталларга консультация ыытта. Кини экзаменнарга бэлэмнэнии уопутунан үллэһиннэ, ыарахан тиэмэлэри ырытта уонна ыйытыыларга хоруйдаата. Улууска оскуоланы бүтэрээччилэр билиилэрин хаҥатарга уонна государственнай эксээмэннэри ситиһиилээхтик туттаралларыгар көмөлөһөр сыаллаах атын предметтэргэ консультациялар эмиэ ыытыллыахтара. Холобура, оҕолорго көмө наада буоллаҕына, биир эмит холобура ыарырҕатар оҕолору учебный центрга ыламмыт кыһыны быһа индивидуально дьарыктанабыт эмиэ. Бу оҕоҕо босхо буолар. Ол курдук быйыл бу үөрэтэр кииҥҥэ 2 5 сылга сыл икки саҥаарыгар 1379 оҕо түөрт предмеккэ дьарыктанна. Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан Амматааҕы историяны уонна кыраайы үөрэтэр түмэл Сырдык сулус буоллун өлбөт мэҥэ ааккыт диэн экспозиция саалатын арыйда. Көрдөрүүгэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар, сэрииттэн эргиллибэтэх биир дойдулаахтарын туһунан матырыйааллар бааллар. Ону таһынан түмэл хас эмэ сыл устата сэрии, тыыл бэтэрээннэрин туһунан муспут матырыйааллара, экспонаттара эмиэ турдулар. Урут түмэл дьиэтэ-уота суох буолан сайынын эрэ үлэлиирэ. Улуус дьаһалтата, уопсастыбаннас атын дьиэ булан биэрэн, билигин үлэһиттэр өрөмүөн үлэтин толкуйдууллар. Бу урукку алгыс дьиэтигэр билэргэ курдук күһүҥҥүттэн түмэл дьиэтэ буолбута. Оны дьиэ бастакы этээһигин заалын ремоннааммыт үлэҕэ киллэрдибит. Бу бастакы хардыы курдук диэххэ наада. Инникитин нас проекка кыттаммыт бу дьиэбит бүтүннүү ремоҥҥа били граҥҥа кыттар конкурска кыттар былааннаахпыт, заявкабытын ыыттыбыт. Оснащение уонна капремонт диэҥҥэ иккиэннэригэр ыыттыбыт. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрө олороҕут. Степан Афанасьевич Саввин күн дьэрибинэн сатирик, бэйиэт, тылбаасчыт, гражданскай уонна Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа 1944 сыллаахтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Кыайыыны уһансыбыт улуу буойун суруйааччы айар үлэтин, олоҕун-дьаһаҕын кытары кэлэр материалга билсиэҕиҥ. Степан Афанасьевич Саввин, Күн Дьэрибинэ, 1903 сыллаахха ахсынньы сүүрбэ күнүгэр Чурапчы улууһугар төрөөбүтэ. Саха литературатыгар үгэһит быһыытынан киириитин Платон Алексеевич Ойуунскай бэйэтинэн Күн Дьэрибинэҕэ диэн анабыл хоһоонугар «Күлүү куол күөбүл илии эрэнэрим оччо, эн буолаа инигин» диэн уруйдаан-айхаллаан көрсүбүтэ. Степан Афанасьевич оччолорго эдэркээн киһи бэйэтин кэмигэр суруйбут үгэлэрэ билигин саха литературатын бастыҥ уонна классика үгэлэрэ буолаллар. 1945 сыллаахха тахсыбыт кинигэтигэр кини үгэлэрэ уонна хоһоонноро киирбиттэрэ. Үгүс саха бэркэ билэр айымньыта сахсырҕалаах таракаан буолар, онтон быһа тардан ааҕан иһиттэрэбин көҥүллээҥ. Саахарымса иһиккэ саахар ас баарын, баҕата ханыыр, маҕалыйа туолуор диэри салаан-салбаан сиэн баран, саахарымсаах сахсырҕа сааҕынаан саҥаран сарапачыйан иһэр. Киһи көрбөт сиригэр, кэтэҕириин долбуурга, кытыйа иһигэр киирэн, кирээһи кирэ турар. Күн Дьэрибинэ Москваҕа Коммунистический университет трудящихся Востока диэн үөрэх тэрилтэтин бүтэрбитэ. Уонна кини бэрт эдэр сылдьан Кыым хаһыат сүрүн эрэдээктэринэн үлэлээбитэ. Ол гынан баран, хомойуох иһин, Платон Алексеевич Ойуунскай хаайыллыбытын кэнниттэн кини эмиэ норуот өстөөҕө аатыран репрессияланан элбэх эрэйи-муҥу сору көрбүтэ. Степан Афанасьевич кини гражданскай сэрии кыттыылааҕа этэ. Но гражданскай сэрии кыттыылааҕа буолан кини тон туохтарга тон кыргыһыыларга кыттыбыт эбит бу Аммаҕа иҥин уонна Кини оттон өрө турааччылары эккирэтэн хоту дойдуга тиийэ бара сылдьыбыт эбит эккирэтэн. Уонна ол сылдьантын ол Мария Бурцева ахтыытыгар эмиэ бар. Кини ийэтэ наар кэпсиир эбит диэн ол курдук оҕото сайын ортото кэлбит эбит. Ол курдук киниттэн кыһыары саас били барбыт эбит уонна түүлээх таҥастаах барбыт киһи холоннук ол таҥаһа барыта били этигэр бу сыстан хаалыар диэри Ол оннук киноттон үрдээх эрэйдээх, күчүмэҕэйдээх айаны сылдьан төттөрү дойдугар эргиллэн кэлбит эбит. Ол иһин кини ол таҥаһын ууннан илитэннэр ол харалаан ылбыттар диэн кини ахтар. Суруйааччылар кэккэлэриттэн Степан Афанасьевич икки сэриигэ кыттыбыт соҕотох суруйааччы буолар. 1942 сыллаахха Дьокуускай военкоматынан Кыһыл Армияҕа ыҥырыллыбыт. Атырдьах ыйыттан Сталинградскай, Соҕуруу, Төрдүс Украинскай фроннарга сэриилэспит, Сталинградтааҕы кыргыһыыга кыттыбыт гвардия старшината, танка ротатын орудиетын хамандыыра. 1942 сыл сэтинньи 21 күнүгэр Сталинград анныгар кыргыһыыга атаҕар ыарахан бааһырыы ылбыт. Хорсун быһыыларын иһин Албан аат үһүс степеннээх орденынан наҕараадаламмыт. Оччотооҕуттан түөрдүнү сыллартан таһаарбыт кинигэлэрэ биһиги фондабытыгар бааллар. Кини көмөтүнэн бу Максим Горькай буоллун, Александр Твардовскай буоллун саха ааҕааччытыгар сахалыы тылбаастанан тиэрдиллибитэ. Маны таһынан бу эмиэ Ершов остуоруйата сахалыы тылбаастанан саха оҕолоро ааҕар кыахтаммыттара. Күн дьэрибинэ саха литературатыгар 1925 сыллаахтан киирбитэ. Үгэни таһынан поэтическай фельетон жанрын баһылаабыта. 1930 сыллаахха Тураах тойуга Сахсырҕа саҥата диэн маҥнайгы кинигэтин бэчээттэппитэ. Онно поэт сүрбэкки үгэтэ уонна хоһоонноро киирбиттэрэ. Кэлин 1945 сыллаахха Үгэлэр уонна хоһооннор, 1962 сыллаахха Үгэлэр үс үгэ уонна 1975 сыллаахха талыллыбыт айымньыларын хомуурунньуга бэчээттэммиттэрэ. Оттон Степан Афанасьевич тохомойуох иһин хайыттан таххан баран киниттэн ити үгэлэри адьас суруйбатаҕа. Ол оннугар кини тохоһон суруйарын сэргэ тылбааһынан күүскэ дьарыктаммыта уонна хэбиэскэй суруйааччылар айымньыларын кини тылбаастаабыта уонна үрдээх үчүгэй баҕайытык туох диэн мин оҕо сылдьан бэйэм аахпыт бөкчүкөркөөн соноҕосчоон диэн эбэтэр ити Пушкин остуоруйаларын кини эмиэ сахалыы үчүгэй баҕайытык эмиэ тылбаастаабыта. Күн дьирибинэ Максим Горький ийэ Александр Кононов Ленин туһунан кэпсээннэрин, Дьуон Дьаҥылы ситэрбэккэ хаалбыт Александр Твардовскай Василий Теркин диэн поэматын салгыы тылбаастаабыта. Уонна да нуучча атын норуоттар историяларын элбэх айымньыларын сахалыы тылбаастаабыта. Степан Афанасьевич Савин күн дьирибинэ саха литературатыгар үгэ жанрын аан бастаан киллэрбит, сахалыы сатирическай поэзияны сайыннарбыт талааннаах поэт, тылбаасчыт буолар. Күндү көрөөччүлэрбит Арко мебель компания үлэлээбиттэ уонаҕыс сыла буолла кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа перегородкалары, араас ыскааптары, кухоннайдары, гардеробнайдары оҥоруохтара бэйэҕит баҕарар ыскаапкытын этэн, ханна хайдах полкалаах дьаһыктаах буоларын бырайыак оҥоттороҥҥут дьиэҕитин тэлгэтиэххит. Комплекснай заказтарга скидкэлээх, онтон бырыһыана суох рассрочкалыыллар, дизайн, проект босхо уонна босхо замер оҥороллор. Опытнай мебель маастардара аҕыйах кэм иһигэр оҥорон биэриэхтэрэ. Ханнык баҕара улууска ыыталлар соцсетимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүппүөннэрэ 8914 294 402 33 Арко мебельтэн акаастааҥ. Күндү көрөөччү, бириэмэни сөпкө аттаран дьаһаннахха, күннээҕи былааны эрдэттэн торумнаан үлэлээтэххэ-хамсаатахха, киһи күҥҥэ эрэ буолбакка олоҕор ситиһиитэ өссө элбэх буолуон сөп. Итиэннэ хас үүнэр күҥҥэ аптаах сарсыарда диэн өйдөбүл баар. Ол аата сарсыарда эрдэ турбут киһи күннээҕи сорох дьыалатын эрдэттэн үмүрүтүөн сөп эбит. Айылҕа оҕолорун сыдьаайа кэрчиккэ күнү-дьылы аттарыы эксперэ Елена Копырина оҕолорго күннэрин туһалаахтык былаанныылларыгар сүбэ ама биэрдэ. Кэлэр сюжекка болҕойуоҕуҥ. Аптаах сарсыарда диэн өйдөбүл баар дии. Аптаах сарсыарда аптаах буоларыгар киэһэттэн бэлэмниэххэ наада. Гаджеты гин эрдэ ууран, эрдэ утуйар ордук. Оччоҕуна сарсыарда сынньанан үчүгүйдүк турабыт буоллаҕа дии. Уонна арыый эрдэ турдахха киһи кырдьык элбэҕи ситиһэр. Сарсыарда эрдэ туран киһи ти бириэмэни бэйэтигэр аныыра наһаа үчүгэй. Холобура кыргас сэрээткэни оҥорон, мин алта аччаабыт алта мүнүүтэлээх оҥоробун сөп. Бириэмэ арыый элбэх диэтэхпинэ 10 мүнүүтэлээх оҥоробун. Киһи итинник кып-кыраттан даҕаны хамсанан хаҕалаатаҕына, күнүн сэргэх баайдык хаҕаланар. Уонна били тугун этин-сиинин барыта үлэлиир буоллаҕа дии. Туох баарын барыта хамсыыр, уһуктар. Уонна күнүн эмиэ оннук сэниэлээхтик, эрчимнээхтик ааһар. Онно наһаа көмөлөһөр. Ол иһин ити олох кыраттан даҕаны үс да мүнүүтэттэн киһи ааҕылыан сөп. Холобура, кинигэ ааҕан ылыаххытын сөп, ди хатылаан ылыаххытын сөп. 5 да 10 да мүнүүтэх киһи хатылаатаҕына, хассыар да сибиэһэй өйгүтүнэн ди, онкойгут өйгүтүөр өссө үчүгэйдик киирэр. Ол иһин туох эрэ ыарырҕатар туохтаах буоллаххытына, бу экзамеҥҥитигэр ди 50 мүнүүтэ өссө үчүгэйдик төбөҕүтүгэр хатаныаҕа. Учуонайдар, генийдэр хэп күнү-дьылы олус үчүгэйдик аттаран туһаналлар эбит. Режимнара эмиэ итинник күнүс утуйан ылаллар игин эбит. Оччоҕуна кинилэргэ икки күн, биир күҥҥэ 2 күн курдук буолар эбит. Холобура эбиэккэ дылы туспа күн да, онтон утуйан ыллахтарына өссө сэниэлэнэн тураллар буоллаҕа дии. Оччо күннэрэ эмиэ өссө сэниэлээхтик, өссө эрчимнээхтик халҕанар. Сөпкө ыһыахха наада. Киһиэхэ энергия биэрэр, күүс-уох биэрэр астары. Бэйэбит төрүт аспытын аһаан, хэп, бурдук аспытын арыйа аччатаан, минньигэспитин аччатаан, газировка саахара наһаа элбэх. Ити саахар буортута эмиэ наһаа элбэх. Ол иһин минньигэһи, фастфуду аччата сатыахха наада. Төрөппүттэри кытта тэҥҥэ сүбэлэһэн, тэҥҥэ үөрэтэн, холобура үөрэниэххэ наада уонна иһин биир. Үөрэх баар уопсайынан бараммат баай. Киһи тугу билбэт даҕаны, онно үөрэниэхтээх дии саныыбын. Хатаабат буоллаххына, ону хатыы үөрэниэхтээххин, хэп. Билбэт буоллаххына, атын дьон билэр буоллаҕа дии ким эрэ. Ол иһин киһи киһиттэн үөрэнэр эбэтэр кинигэттэн ити. Ону кинигэттэн киһи наһаа элбэҕи билэр, эбэтэр бу суолу баһылаабыт, маны хатаабыт дьонтон үөрэнэр эмиэ олус түргэн. Оскуолаҕа ылбыт билиигитинэн эһиги салгыы улахан олоххо бараҕыт. Хэп, ол иһин билигин саамай сүрүн үлэҕитин өйдөөн, ыларгытын барытын ылан хаалыаххытын наада. Онтон кэнники үлэһит да буоларгытыгар бу үөрэххит наһаа наадалаах. Тоҕо этэргин киһи үөрэнэ үөрэннэҕинэ хэп, улаатан баран наһаа түргэнник информацияны булар буолар наадалааҕы, түргэнник үөрэнэр буолар. Ол иһин эһиги билигин оскуолаҕа үөрэнэ үөрэниэххитин наада. Тоҕо этэргин хим биир үйэҕит тухары үөрэнэҕит. Аан дойдуга ити элбэҕи ситиспит дьоннор бааллар дии. Хэп. Хаамай сүрүн сатабыллара былааннаныы күнү дьылаттары эбит. Хэп. Ити сыллаахтар, соруктаахтар, элбэх баҕа санаалаахтар. Ол ону болохторун устата ситиһээри, кинилэр бу күнү-дьылы уонна энергияларын, ол аата ресурстарын, күстэрин-уохтарын аттарына үөрэнэллэр эбит. Хэп. Хайаан даҕаны биир саамай сүрүн сатабыл буолар. Киһиэхэ барытыгар сааһыттан ди, үлэтиттэн хамнаһыттан тутулуга суох биир кэм бэриллэр бу. Сууккаҕа 24 чаас, нэдиэлэҕэ 7 хонук. Ону хайдах туттарбыт бэйэбититтэн тутулуктаах. Ол бириэмэбитин хайдах туттарбыт биһиги баҕа санааларбытыттан уонна сыалларбытыттан соруктарбытыттан тутулуктаах. Бу оскуола кэмигэр хайдах үөрэниэхпин баҕарабыный, оскуола кэмигэр туохха үөрэниэхпин баҕарабыный, онтон салгыы өссө тугу баҕарабыный? Оскуоланы бүтэрдэхпинэ ханна үөрэниэхпин баҕарабыный? Туох идэҕэ, хайдах олоруохпун баҕарабыный? Ол онтон барыта тутулуктаах. Ону эрдэттэн холобура толкуйдуохха сөп. Төрөппүттэргитин кытта сүбэлэһэн ди, төрөппүттэргит син биир эһигинээҕэр быдан элбэҕи билэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин төрөппүттэргитин кытта холобура сүбэлэһиэххитин сөп ити өттүгэр. Элбэх баҕа санаалаах буолуҥ, оны ол баҕа санааларгытын сыл-сорук оҥостон, күҥҥүтүн, дьылгытын сөпкө аттарынан баҕарбыккытын ситиһиҥ диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Хэп, уонна ити хатабыл киһиэхэ үйэтин тухары көмөлөһөр. Күндү көрөөччүлэр, бит ыам ыйын 16 күнүгэр норуоттар икки ардыларынааҕы түмэл күнүн бэлиэтиибит. Биһиги студиябытыгар Саха түмэлин сырдатар үөрэтэр салаа сэбиэдиссэйэ Октябрина Максимова, Саха түмэлин сырдатар үөрэтэр салаатын методиһа Туяра Иванова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан буолуохтун, норуоттар иккилэринааҕы бу музей күнүн көрсө Емельян Ярославскай Саха музейа дьэ туох тэрээһини бэлэмнээтигит, баҕаста сырдатыҥ эрэ. Тым бары билэрбит курдук музей буолар бу историяны кэрэһэлиир, ааспыты анаарар, бу кэнэҕэскини сырдатар киин буолар, духовность киинэ диэн буолар. Ол курдук биһиги сылын ахсын көрөөччүлэрбитигэр анааммыт Ночь музея диэн акцияҕа кыттыһан бу бүтүн Россиятааҕы Ночь музея акцияҕа кыттыһаммыт уонтан тахса сыл буолла бу маннык тэрээһиннэри ыыппыппыт. Оннотон биһиэхэ бу күн музей норуоттар икки ардыларынааҕы музейдар күннэрэ хаһааҥҥыттан бэлиэтэнэр диир буоллахха 1977 сыллаахха 11 генеральнай конференция музейдар сэбиэттэрин генеральнай конференциятыгар бу күнү бэлиэтиир туһунан быһаарбыттара. Уоннаттан биһиги бу музейная неделя диэн күммүт бу саҕаланна бүгүҥҥэттэн. Бүгүн музейга ыытыллаары турар выпускниктарга, быйылгы бу оскуоланы бүтэрэр выпускниктарга аналлаах «Белые паруса» тэрээһин ыытыллаары турар күнүс 4 чаастан. Ону тэҥэ өссө мастер-класстар буолуохтара. Сарсын улахан тэрээһиммит бу Ночь музей сарсын киэһэ хэттеттен 11 чааска дылы буолуоҕа. Ол туһунан программатын сиһилии музей сайтыгар, телеграм-каналга даҕаны киирэн көрүөхтэрин ВКонтакте эмиэ киирэн көрүөхтэрин сөп. Эбэттэн ыам ыйын 17 күнүгэр ол эбэтэр хассын киэһээҥҥи программаны үрүн тэрээһиннэрин билиһиннэрин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн хассын биһиги музейбытыгар Саха музейыгар аһаҕас аан күнэ биллэрэбит. Сарда 10 чаастан 3 чааска диэри киирии босхо буолуоҕа. Онтон киэһээҥҥи тэрээһиммит 7 чаастан хаҕаланыаҕа. Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаан аан бастакы тэрээһиммит бастакы эйэлээх сайын 1945 сыллааҕы историческай реконструкцияттан саҕаланыаҕа. Түгэнинэн туһанан күөх экраны көрөөччүлэри, куорат олохтоохторун, биһиги историческай реконструкциябытыгар ол кэминээҕи таҥастаах кэлэн кыттыыны ылын диэн ыҥырабыт. Ол кэнниттэн кыракый дьоҕус кэнсиэрпитин саха народнай артыыһа Александр Емельянов Кыайыы ырыаларынан арыйыаҕа. Онтон Варвара Степанова Арчыына оһуохай этиэҕэ. Наһаа үчүгэй Оннуттан дьэ бэрт сотору кэминэн күөххэ үктэниэхпит. Саха сиригэр 2019 сылтан сайылык күнэ бэлиэтэнэр дии. Онтон музей тэлгэһэтигэр бу сайылык күнүн көрсө туох эмэ тэрээһин былааннанар эҥин дуо? Бу музей нэдиэлэтин чэрчитинэн ыам ыйын 22 күнүгэр биһиги музейбыт тэлгэһэтигэр сайылык күнэ, саймаан сайыны көрсүү диэн улахан тэрээһин ыытыллаары турар. Бу маннаттан бастакынан сиэр-туом да алгыс түһэриитэ буолуоҕа, концерт, мастер-класстар ыытыллыахтара уонна атыы эргиэн дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Манна үрдээх элбэх эмиэ тэрилтэ бэйэтэ кыттар баҕатын этэн киллэрэн турар, бэйэтин этиилэрин. Уоннаттан музейбыт балаҕаныгар эмиэ саха төрүт аһыгар Константин Степановы кытары көрсүһүү кини лекцията буолуоҕа. Ону тэҥэ оттон бу оҕолорго аналлаах саха төрүт оонньууларын биһиги эмиэ бу оҕолорго анааммыт туспа программалаах ыытыллаары тураллар. Наһаа үчүгэй дии. Эп ымыйын 16 күнүттэн 23 күнүгэр диэри түмэл нэдиэлэтэ ыытыллаары турар. Бу күннэргэ туох тэрээһиннэр, туох туохтар экспонаттар, туохтар выставкалар туруохтара ол туһунан эмиэ даҕаны. Билигин биһиэхэ бу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт выставкалар үлэлии тураллар. Ол курдук «Голос фронта» диэн бу Николай Васильевич Егоров буойун учуутал кини фронтовой суруктарынан интерактивнай выставка үлэлии турар. Ону тэҥэ Алексей Ильич Сосиҥҥа анаммыт эмиэ сэрии бэтэрээнэ Ярославскай музей дьиэтин бастакы сэбиэдиссэйэ киниэхэ анаммыт эмиэ выставка үлэлии турар. Ону тэҥэ «Голос Победы» диэн эмиэ туох «Только Победа» диэн выставка билигин эмиэ үлэлии турар, сүрдээх интэриэһинэй выставкалар. Уонна бу музейнай нэдиэлэбит чэрчитинэн эмиэ авторскай экскурсиялар буолуохтара бу выставка нөҥүө буолуохтара күнүн ахсын. Кылгастык сэгэтиэх эрэ эйэлээх реконструкция диэн этэн ардыгытти. Итиннэ дьон эргэ кыттыны ылыан сөп диэтигит. Аны таҥнан хименен келелер боллаға дии тутугар. Ол хаҥанааҥы киминэн түөрдуону сыллардааҥы таҥастаах, отон дьон билигин бары көхтөөх, ол курдук бу ыам ыйын ахсыс күнүгэр уонтан тахха тыһыынча киһи кыттыыны ылбыта дии Вальс Победы. Ол курдук биһиэхэ эмиэ оттон атын кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна бу ыам ыйын уон күнүнээҕи сүрүн программабыт биһи экскурсия буолар. Биһи музей үлэһиттэрэ биһи фондабытыгар харалла сытар экспонаттары Дьолу дьоммут герой Советского Союза Федор Кузьмич Попов, да, Охлопков, кинилэр тус бэйэлэрэ тутта сылдьыбыт маллара, наградалара бааллар биһиги музей фондатыгар олору таһаараммыт биһиги дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрүөхпүт, билиһиннэриэхпит. Сөп, онно өссө биирдэ көрөөччүлэрбитин бэрт кылгастык булаары тура тэрээһиннэргэ ыҥырыахха. Тон бастатан туран мин бу республикабыт бары музейдарын үлэһиттэрин бу буолаары турар анал күммүтүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бу тэрээһиннэрбитигэр куорат олохтоохторун ыалдьыттарын барыгытын кэлэн кыттыыны ылын диэн ыҥырабыт. Сөп ыалдьыттар бұлар мақтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт, тэрээһиннэргит үрдүк таһымҥа ассыннар, өтөхтөҥөргөстөөх, суркэристээх, уруккутун билбэт киһи инникитэ суох. Махтал. Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйүүр кэккэ миэрэ үлэтэ салҕанар. Итинтэн биирдэстэрэ дьиэҕэ гааһы киллэрии. Ол курдук оборудованиены бырайыактыырга уонна туруорарга 105 тыһыынча солкуобай биир кэмнээх төлөбүр баар. Оттон дойду уонна регион хааһынатыттан 202 тыһыынча солкуобайга диэри субсидия көрүллэр. Бу төлөбүр тутуу уонна монтаж үлэтин итиэннэ гаас техникэтин атыыласпыт ороскуоту сабыаҕа. Владивостокка балаҕан ыйын үһүс алтыс күннэригэр ыытыллар Илиҥҥи экономическай форум 2025 сүрүн тиэмэтинэн Уһук Илин эйэ уонна сайдыы иһин бииргэ үлэлэһии буолуоҕа. Илиҥҥи экономическай форум Россияҕа эрэ буолбакка, ону таһынан аан дойдуга экономика, политика уонна социальнай эйгэ боппуруостарын ырытар кыаҕы биэрэр. Санатар буоллахха, форум былырыыҥҥы түмүгүнэн Саха сирэ 163 миллиард солкуобай уопсай суумалаах 25 сөбүлэҥи түһэрсибитэ, бөдөҥ бырайыактар олоххо киирбиттэрэ. Муус устар сүрбэ биирис күнүттэн бэс ыйын 12 күнүгэр диэри формирование комфортной городской среды программа чэрчитинэн куоластааһын салҕанар. Уопсайа 34 нэһилиэнньэлээх пуун 76 территорията кыттар. Ол иһигэр пааркалар, искибиэрдэр, сынньанар сирдэр. 36 тыһыынчаттан тахса Саха сирин олохтооҕо тупсарыллыахтаах эбийиэктэргэ бэйэтин куолаһын биэрдэ. Оттон дойду үрдүнэн 9 мөлүйүөн киһи куоластаата. Быйыл Дьокуускайга аҕыс бырайыак талыллыбыта. Күн бүгүн Гагарин аатынан искибиэр уонна Обнаженные сердца диэн паарка урутаан иһэллэр. Саха сирэ талааннаах ыччаты өйүүрү тохтоппот. Биир кэлим эксээмэҥҥэ 100 баал ылбыт оскуоланы бүтэрээччилэргэ сүүстүү тыһыынча солкуобай бэриллэр. Аан бастакытын маннык бириэмийэни 2022 сыллаахха Саха СССР үбүлүөйдээх 100 сылыгар олохтообуттара. Тустаах көҕүлээһин оҕолору үрдүк академическай түмүккэ дьулуһарга өйүүр. Оттон физика, химия, биология предметтэригэр оҕолор интэриэстэрэ түһүүтүн Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Онон бу предметтэри таларга көҕүлүүр миэрэлэри толкуйдууллар. 2022-24 сылларга харчынан бириэмийэни 100 баал ылбыт 75 оскуола үөрэнээччитэ туппута. 22 сыллаахха наҕарааданы 23 оҕо ылбыта, 23 сыллаахха 27, онтон былырыын 25. Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа орто медперсонала идэлээх күннэрин бэлиэтээтилэр. Бу күн профсоюзтар дьиэлэригэр байыаннай-патриотическай ырыа күрэҕэ ыытылынна. Тэрээһини анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа медбрат Айсен Скрябин сырдык кэриэһигэр анаатылар. Кини байыаннай дьайыыга 2023 сыллаахха тиийэн баран медицинскэй взводу салайбыта. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа 1800-тэн тахса орто медперсонал күннэтэ түбүгүрэр. Айсен 19 сыллаах 2019 сыллаахха биһиэхэ үлэлии кэлбитэ биһи балыыһабытыгар үөрэҕин бүтэрэн баран уонна кини бастакыттан уже кини маннык киһи быһыытынан тугун көрдөрбүтэ хорсунун эппиэттээҕин Көрдөрбүтэ. Биһиэхэ били 19 сыллаахха ковид саҕаламмытыгар кини ону бастакыннан же ковидное отделениеҕа үлэлээбитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бу сылга үс оҕо күн сирин көрбүт. Төрүүр дьиэҕэ патология уонна гинекология салаалара бииргэ ыкса үлэлэһэннэр оҕо күн сирин көрүөр диэри арыаллыыллар. Дьиэ кэргэн аан дойдутааҕы күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин эдэр ыаллара Акулина уонна Прокопий Белолюбскайдар иккис оҕолоругар күн сирин көрдөрөннөр үөрүүлээх быһыыга-майгыга роддомтан таҕыстылар. Белолюбскайдар дьиэ кэргэн дьоллоох түгэннэрин, үөрүүлэрин үллэстэ улуустааҕы социальнай политика салаатыттан микрореабилитационнай киинтэн кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Эдэр ыалга ийэ хапытаалын итиэннэ республика өйүүр анал сертификаттарын уонна бэлэхтэрин туттардылар. Биһи майатааҕар томҥо төрөтөбүт, маннык беременностэрэ этэҥҥэ ааспыт кыргыттар, маннык урукку беременностэрэ этэҥҥэ оҕоломмут кыргыттар маннык кэлэн төрүөхтэрин сөп. Беременностэрэ отягощенный остуочалар манна группа высокого риска диэн барыларыттан мониторинг олоробут. Ол кыргыттар уже манна майа патология киирэн хатаан, эмтэнэн, обследование баран, баран биирдэ куоракка туохха бараллар. Женская консультацияға дальше до обследования бараллар узко специалистерге биһиэхэ суох специалистер баралларынтах. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сира информационный служба мақтанабыт, күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Оттон Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа Небольсин аатынан норуоттар икки ардыларынааҕы бириэмийэ лауреата, график, худуоһунньук, иллюстратор Наталья Винокурова туһунан ахтыы кинигэни сүрэхтээтилэр. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Наталья Ивановна Винокурова Филиппова 1984 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар күн сирин көрбүтэ. Хоро орто оскуолатын 2001 сыллаахха бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа живопись салаатыгар туттарсан киирэр. Үөрэҕин бүтэрээт, Илья Репин аатынан Санкт-Петербургтааҕы судаарыстыбаннай академическай живопись, скульптура уонна архитектура институтугар үөрэҕин салҕаабыта. Наталья айылҕаттан бэриллибит сүдү талааннаах, кэрэни бэлиэтии көрөр ураты буочардаах худуоһунньук этэ. Кини уруһуйдарын көрбүт киһи бары хартыына сымнаҕас өҥүн-дьүһүнүн, уоскутар-налытар туруоруутун, сахалыы холку уобарастарын бэлиэтии астына көрөллөрө. Кып-кыра икки сааһыттан уруһуйдуур буолбута. Икки сааһыттан хаҥарар этэ. Куруутун ручкалаах, лиистээх идьааччы. Уонна те бэйэтэ оҕордоҕуттан сэмэй баҕайы уонна үлэһит баҕай буолааччы оҕордоҕуттан көмөлөһө сатыы сылдьар эйэҕэс бас майгылаах бэйэтэ айылҕатынан. Оҕом кинигэтигэр бу кылгас да буолар олорбут олоҕо ырылыччы арыллыбыт, кини сүүрү талан үрдээн билиэтээбиттэр. Кинигэ оформлениета уонна тутула сүрдээх үрдүк таһымнаах. Сырдык сыдьаай ахтыы кинигэтин кини бииргэ үөрэммит доҕотторо, дьиэ кэргэнэ хомуйан оҥордулар. Кинигэҕэ эдэркээн Наталья хомоҕой тыллаах, сырдыкка кэрэҕэ талаһар хоһоонноро, ахтыылар уонна уруһуйдар киирдилэр. Бүгүн ойуур дьүһүнүүр училищеҕа биһиги ааптарбыт, худуоһунньук, иллюстратор, хас да кинигэҕиттэн үлэлэспит киһи, күндү киһибит Наталья Винокурова туһунан кини айар үлэтин, олоҕун, хамнаһын дьиэ кэргэнин доҕотторун сырдатар кинигэ сүрэхтэниитэ буола турар Сырдык сыдьаай диэн. Манна кини биллэн турар чугас дьонун, доҕотторун ахтыылара киирдэ, оны төһө кыалларынан кини айар үлэтин араас эйгэтин, араас хайысхатын бартын хабан көрдөрө сатаатыбыт. Кини буллаана хүрдээх ураты талаан, айылҕаттан талааннаах, ойуулуур дьүһүнүүр эрэ искусствоҕа буолбакка, уопсайынан бу поэзияҕа эмиэ хүрдээх тылын тыла-өһө уус-уран бу айылҕаны ойуулаан дьүһүйэн көрдөрүүтэ эмиэ үрдүк таһымнаах бу оҕо киһи суруйбут хоһоонноро диэтэххэ. Хас биирдии худуоһунньук олоҕор сыала-соруга туох эрэ үйэлээҕи, туһалааҕы оҥорон хаалларыы буолара саарбаҕа суох. Ол курдук Наталья Винокурова кылгас олоҕун устата үлэлээбит үлэлэрэ саха норуотугар сырдык сыдьаай буолан, үтүө өйдөбүлү үөскэтэр үйэлээх үлэлэр диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Ото бу кинигэни Наташа выставката буолбута үс сыллааҕыта. Онно ийэтин кытта били сүбэлэһэммит, ийэтэ баҕа санаатын этэн, оҕом туһунан маннык өйдөбүнньүк хаалар эбитэ буолла дьонтон билэр табаарыстарыттан, аймахтарыттан ахтыы устаммын маннык бу оҕотугар да оҕотугар, онно үөлээннээхтэригэр, аймахтарыгар өйдөбүнньүк буолан хааллын диэн. Оны оҕотул атын баран көрүө буллаа ди. Онно булатты бу биһи да оҕолор бутур көрдөрүөхпүт, кепсиэхпит манны курдук маннык айылхаттан талааннаах, бэйэтэ даҕаны сырдык киһи да, ону айылхаттан эрэ бэриллибит диэн буолбатах, бэриллибит талаан эрэ диэн буолбатах, бэйэтэ киһи быһыытынан, киһи быһыытынан олус сырдык, аттыгар кэллэххинэ наар били олох атын маннык били маннык халгыннаах этэ. Чахчы кини үөһэттэн түспүт аанньал кэриэтэ ис-иһиттэн сырдыгы тарҕата сылдьар киһи этэ диэн бэйэтин туһунан өйдөбүлү хаалларда. Бэл диэтэр кини суруйан хаалларбыт хартыыналара ону туоһулуур курдуктар. Айына Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит айар сонун таһаарыылара, аахсыйалара. Ол туһунан биһиэхэ айар кинигэ кыһатын реклама халаатын салайааччыта Анисия Нестроева кэпсиэҕэ. Биһи студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө сатана. Үтүө сатана дьэ ханнык хаҥа кинигэлэри бүгүн билиһиннэрэбитий? Баһаалыста. Бастатан туран, биллэн турар бу Саха сирэ Аҕа дойду көмүскэлигэр диэн кинигэни билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу республикабыт салалтатын сакааһынан үрдээх үчүгэй дьоһун үлэ таҕыста. Бу кинигэ түөрт бастан турар. Бастакы баска биһиги саха сири хайдах сэрииннээҕи кэмэ уһуруллар. Иккис баска бу биһиги биир дойдулаахтарбыт хайдах сэриигэ кыттыбыттарын туһунан. Үһүс баһыгар хайдах тыылга үлэ-хамнас барбытын туһунан саха сиригэр уонна төрдүс баһыгар бу бириэмэни чинчийбит дьон туһунан киирдэ. Бу аҕа дойду сэриитин кэмигэр саха сирэ хайдах олорбутун уонна Чечня, Афганистан бу кэлин анал дьайыыга да кыттыбыт дьоннор тустарынан эмиэ киирдэ. Үрдээх үчүгэй кинигэ бу атыыга таҕыста ахсаана олох аҕыйах. Аны туран кинигэбит аны туран бу Дьылҕа оҥоһуута диэн Гаврил Адамов Сайдам ааҕар кинигэ уус-уран айымньыта таҕыста. Бу арамаан буолар. Биһи ааҕааччыларбыт арамааннары инник уус-уран айымньыны наһаа кэтэһэллэр. Бу тэттик чараас кинигэни киһи олус түргэн баайдык ааҕан бүтэрэр, уонна олус интэриэһинэй буолаллар. Бу арамааҥҥа эдэр оҕо ыарахан ыарыыга ылларан, хайдах били ол ону кытта охсуспутун, хайдах санааҕын ылларан, ону барытын кыайбытын туһунан кэпсэнэр. Бу дьиҥнээх олоххо баар дьон этилэр. Чурапчы биир дэриэбинэтигэр олоро сылдьыбыттара. Онно бу кэргэнэ бу кэпсээбититтэн бу маннык араман оҥоһуллан таҕыста. Манна оттон дьиҥнээх бэриниилээх таптал туһунан кэпсэнэр. Аны туран оонньуулардаахпыт. Бу оһуор диэн оонньуу таҕыста. Манна үчүгэй баайдык аха болҕомтону хайыннарар оонньуу. Бу маннык фишкалары урталаан бараммыт сабан кэбиһэбит, уонна ону хатылыахтаахпыт диэн. Аны туран уратыны бул диэн кыра оҕолорго эмиэ үчүгэй кинигэ оонньуу таҕыста. Манна биэс оонньуу биир холбукаҕа баар. Уратыны бул, уратыны бул, уопсайы бул, туох уларыйда, таайыах эрэ бутугуй диэн араас быраабылалардаах оонньуу буолар. Оҕону олус сайыннарар оонньуу диэххэ. Уонна бу ый сүрбэ биир күнүгэр Сардаана кимиэхэ да этимэ диэн айымньытын сүрэхтэниитэ буоллар, Арчы дьиэтигэр күнүс үс час, түөрт чаастан сүрбэ биир чыһылаҕа ыҥыралбыт. Бу эмиэ дьиҥнээх олохтон суруллубут айымньы буолар. 18 саастарыттан аҕыах көһөп диэн манна билигин билигин актуальный тема суруллар. Ол интэриэһинэй дьон сөбүлээн атласта. Уонна бу Казахстаҥҥа кыттыбыппыт туһунан кэпсээн ылыахпын баҕарабын түргэн баайдык. Аха. Бу саһарҕа хоптотун мүччүргэнээх сырыылара диэн Анастасия Дарбасова экологическай темаҕа оҕолорго олус үчүгэй остуоруйа суруйбута. Ол кинигэтэ Казахстаҥҥа бастыҥ дебют диэҥҥэ иккис степеннээх диплом ылла. Наһаа үчүгэй диэ. Ону таһынан Аарма диэн өссө биһиги уус-уран айымньыбыт Александр Амбросьев киэнэ бастыҥ уус-уран айымньы диэҥҥэ бастакы степеннээх диплом ылла. Онон маннык ситиһиилээх Казахстаҥҥа кыттан кэллилэр, биһи кэллиэгэлэрбит. Уонна буоллаҕына, уонна бу өссө хос таһаарыларбын этиэхпин баҕарабын. Бириэмэ хаалбыт буоллаҕына, суот умсулҕана, домино уонна бу икки маннык көрүҥэ баар сөп. Бу буоллаҕына алын кылаас үөрэнээччилэригэр олус үчүгэй. Биирэ эбии көҕүрэтии, биирэ туох Төгүлдэ. Төгүл уонна түҥэтии. Аха. Бу доминолар эмиэ түргэн баайдык тахсаат бүтэн хаалаллар. Олус сөбүлээн дьон ылаллар. Ол иһин маны эмиэ иһитиннэрэбин. Онно көрөөччүлэр битигэр туох эмит акциялар, дьиэ кэргэн күнүнээн эҥин туох эмит акциялар, чэпчэтиилэр бааллар дуо? Чэпчэтиилэр оттон биһиги сайтпытыттан улахытына 10 бырыһыан чэпчэтии бэриллэр. Бу куруук буолар акция. Уонна бу бэҕэһээ биир акциябыт бүппүтэ. Кэлэр акция биһотор аһалыныыга ону кэтиһдьэн биһиги социальнай ситиммитигэр сурутуҥ. Эп олдьыппытыгар махтанабыт, маннык саха тыллаах, саха тыыннаах айар тутар үлэҕит хаайтар даҕаны таһаарылаах буоллун диэн. Ити оонньуулламын хаты мин оонньохпун баҕардым диэбитте. Үчүгэй балахты остуол оонньуутан өйү, памяти хайыннарар диэтибитти. Онон айар кэйэ кыһата өрүү даҕаны инники күөҥҥэ диэххэ бу курдук киэҥ хабааннаах айымньылары, оонньуулары таһаарар. Онон хайаан да тиэҥит сылдьыҥ, көрүҥ, дьиэ кэргэнин бары тиэҥит көрүөххүтүн сөп. Оҕолор да оонньууларыгар ди Кинигэтэ ааҕыҥ. Елене араас араҥатар туһуламмыт кинигэ бөҕөтө. Үтүө сааскы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар үтүө таһаарыылаах күнү баҕарабыт эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, дьоллоох дьосу куорат олохтоохторо, хахаран олохтоохторо, Арком мебельнай компания туһунан кэпсиэхпит, ол курдук мебель оҥорор былааннаах буоллаххытына, ол туһалаах информацияны иһитиннэриини истиҥ. Арком мебель үлэлээбитэ 18 сыла буолла, кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар, номер сыанаҕа перегородкалары, араас ыскааптары, кухоннайдары, гардеробнайдары оҥоруохтара, бэйэҕит баҕарар ыскаапкытын этэн, ханна хайдах полкалаах дьаһыктаах буоларын проект оҥотторон дьиэгитин дьиэҕитин кэргэтиэххит. Комплекснай какастарга скидкэлээх, онтон бырыһыана суох рассрочкалыыллар. Дизайн проект босхо уонна босхо замер оҥороллор. Опыт, опытнай мебель маастардара аҕыйах кэм иһигэр оҥорон биэриэхтэрэ, ханнык баҕара улууска ыыталлар. Соцсетимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп, төлөпүөннэр 914 294 4 2 33 нүмергэ эһиги хоруйаҥҥыт акаастааҥ диэн ыҥырабыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бу өрөбүлгэ ханна сылдьыаххытын, тугу көрүөххүтүн билбэт эбит буоллаххытына, ыам ыйын 18 күнүгэр норуттар иккерларынааҕы түмэл күнэ билэтинэр, онон Саха сирин түмэллэригэр араас интэриэһинэй тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Онтон Ол курдук ааспыт билиҥҥи кэлэр кэми ситимниир кэм-кэрдии кэрэһитэ хас биирдии түөлбэ олоҕун-дьаһаҕын сайдан кэлбит историятын көрдөрөр Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин түмэлэ күн бүгүн алта разделынан 3000 кэриҥэ экспонаты кичэллээхтик харайан көрдөрүүгэ туруорар. Көрүөҕүҥ. Чуондулу оскуолатыгар үөрэммит дьон кэпсээннэринэн Чернышевскай нэһилиэгэр аан бастаан ити биохону сыллардаахха кыраайы үөрэтэр түмэл манна арылла сылдьыбыт. Ити кэмҥэ салайааччы Михаил Томскай чуучала арааһын оҥорон быыстапкалары тэрийэр этэ диэн оччотооҕу көлүөнэ дьон ахтар. Онтон салгыы 70 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Михаил Семенов экспонаттары сөргүтэн, мунньан нэһилиэк түмэлин тэрийэр. Онтон 1995 сыллаахха биһиги ытыктыыр, убаастыыр учууталбыт Мария Прокопьевна Веревкина саҕалаан музей дьиэтэ тэриллэ сылдьыбыта. Ол музей дьиэтин иһинэн элбэх үлэлэр ыытыллыбыттара. Кини кэнниттэн Тонгоюсова Наталья Иннокентьевна Иванова Надежда Тарасовна үлэлээбиттэрэ. Эмиэ бу музейбыт хас да сиринэн көһө сылдьан үлэлээбитэ. Онтон бу билигин киирэн турар музейбыт 2019 сыллаахха оскуолабыт 90 сылыгар биһиги олохтоох администрациябыт музейбыт дьиэтэ суох диэн бу дьиэни биэрбитигэр биһиги улахан махталлаахпыт. Манна туох да сүрдээх күүстээх үлэ биһиги оскуолабыт үлэһиттэрэ оҥорбуттара кинилэр ону-маны көтүрэн, саайан, оҥорон бастаан биир эрэ хос аһыллыбыта, онтон билигин алта хос үлэлии турар. Ааспыт билиҥҥи кэлэр кэми ситимниир кэм-кэрдии кэрэһитэ хас биирдии түөлбэ олоҕун-дьаһаҕын, сайдан кэлбит историятын көрдөрөр. Күн бүгүн нэһилиэк түмэлэ алта разделынан 3000 кэриҥэ экспонаты кичэллээхтик харайан көрдөрүүгэ туруорар. Чернышевский нэһилиэгэр 76 сыллаахха үлэлии кэлбитим. Эргэ кулуупка үлэлиир этибит. Оннуттан бу аан бастакы бу нэһилиэк остуоруйатын туһунан истиэндини Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кыттыылааҕа Михаил Николаевич Семенов истиэнин быһа оҥорбута. Ону кэлэн бэйэтэ дьон кэллэ кэпсии сылдьааччык, онтон биирдэ миэхэ эппитэ, эн отон Надежда дьэ манна куруук үлэлии сылдьаҕын, онон дьон кэллэҕинэттэн ким да кэлбитин иһин кэпсии сылдьаар диэн олох үөрэттэ, хас биирдии истиэндэни үөрэппитэ, онон мин үөрэ көтөн ыла наар бу нэһилиэк историятын дьоҥҥо кэпсии сылдьар буолбутум. Бу нэһилиэгим культуратын, тэрилтэтин стендэтин таһыгар турабын. Манна отон ахтан санаан ааһарым наһаа элбэх, онно төһүрдээх талааннаах дьон үлэлээн ааспыттара. Биһи кулуппутугар Дэриэбинэбитигэр уонна аан маҥнайгы оройуоҥҥа бастакы таас кулууп дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ үс миэстэлээх. Ол онно үлэлэһии, ол кэнниттэн бастакы бу хаҥа дьиэҕэ үлэни хаҕалааһын иһин барыта өйбөр-харахпар бу бааллар. Онтон маннык биһини иликпит сайда турдун, уонна бу маннык түмэлин нөҥүө кини олоҕун, историятын ыччаттара үөрэттиннэр, алгыы турдуннар. Саха автономиятын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ Степан Аржаков аатынан сопхуос туруу үлэһиттэрин, салайааччыларын көрдөрөр муннук түмэл биир сүрүн миэстэтин ылар. Ону сэргэ элбэх кинигэлэр, ахтыылар, хаартыскалар оччотооҕу кэми көрдөрөллөр. Степан Аржаков сопхуоска ровно 30 сыл үлэлээн турабын. Үлэлээбит үлэм, олорбут олоҕум улахан аҥаара бу сопхуоһу кытта сибээстээх. Онон бу музей ол сопхуос киинигэр, урукку сопхуос киинигэр тэриллибит буолан, ол онно биһиги отто сүүрбэччэ сыл олорбут сирбитигэр улахан олохпут улахан өйдөбүлэ барыта бу дэриэбинэни кытта сибээстээх. Биһиги бу музейга хас хаартыскаҕа кэллиҥ даҕаны барыта хаһан эрэ бииргэ үлэлээбит дьонуҥ туһунан өйдөбүл киирэр, ол дьонуҥ оҕолоро, ол дьонуҥ онон үрдээх манна сылдьар үчүгэй. Аржаков сопхуос биэн сылыгар анаан үрдээх сылынан да буоллар үрдээх элбэх материалы хамыйаммыт бу бачча улахан кинигэ таһаарбыппыт. Ыам ыйын 18 күнүгэр аан дойдутааҕы түмэл күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн Бүлүү куоратыгар Петр Староватов аатынан кыраайы үөрэтэр музейга үгэскэ кубулуйбут түмэлгэ биир түүн тэрээһин ыытыллыаҕа. Нэһилиэктэринэн аһаҕас аан күннэрэ, элбэх маастар-кылаастар буолуохтара. Ити курдук үүнэр көлүөнэ ыччат төрөөбүт дойдутун историятын, төрдүн-ууһун билэ улаатарыгар музей суолтата улахан. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Дэрекэн, дэрекэн, дэрекэ коһун, буһуру, буһуру, буһуру каһын, укпайэкэн жочестоһун, дэрекэниен хуруйэрдэн, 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 дьэргэ, дьэргэ, дьэргэ коһун, буһуру, буһуру, буһуру каһын, жочестакан бардадулаһын, бугунен какан тагачаддэн, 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 гуйон, гуйон, гуйон каһын, буһуру, буһуру, буһуру каһын, уппайэкэн жочестоһун, дэрекэниен хуруйэрдэн, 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 хуруйэрдэн. Бу үтүө сарсыарда. Наһаа үчүгэй дэ. Аха. Күндү көрөөччүлэр, бу эһиги Долгунча эбээн этнофольклорнай ансаамбыл толоруутугар Дэриэкэн ырыаны иһиттигит. Петр Старков тыллара уонна норуот матыыба буолар салайааччы Антонатта Егоровна Абрамова. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Студиябытыгар бу сарсыарда Долгунча этнофольклорнай ансаамбыл салайааччыта Антуанетта Абрамова, Долгунча этнофольклорнай ансаамбыл кыттыылаахтара Венера Горохова, Светлана Стручкова уонна Тамара Тарабукина ылдьыттыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда буолуохтун, күндү ыалдьыт буолуҥ. Наһаа үчүгэй эбээн тылынан дьэ саҥараллар эбит. Онтон биһиги бу биир дойдулаахтарбыт Москва куоракка хотугу норуоттар бэстибээллэригэр кыттан, кыайыы көтөллөнөн, үрдүк ситиһиилэнэн кэллилэр. Онон Долгунчан Саабылга итии истиҥ үрдүк ситиһиигитинэн эҕэрдэ буолуохтун. Экээн. Дьэ, ата бу Москваҕа ыытыллыбыт бэстибээл туһунан билиһиннэриэх. Хаһан ыытыллыбытай уонна эһиги Гран-при үрдүк аатын сүктүгүт дии. Ити туһунан мин кыратык кылгастык кэпсиэм. Бу «Сокровище Севера», «Кочевье Севера» диэҥҥэ биһиги бу ансамбл онно кыттан кэллибит. Бу «Кочевье Севера» быйыл үбүлүөйдээх сыла буолла. Ол иһин аһара элбэх киһи сүүрбэ регионтан кэлэн кыттыын ыллылар. Саха сириттэн 102 киһи кыттыын ылла. Араас ансаамбыл, эбээн ансаамбыллара. Ол сэнэн хотугу норуоттар хотугу норуоттар ансаамбыллары ансаамбыллара ансаамбыллара кыттыын ыллылар. Вот ити курдук. Инньэ биһиги оттон бу үс күнү быһа конкурска конкурска кыттаммыт, туох баар эбээн норуотун ырыатын, эбээн норуотун хээжэтин, сиэрин туомун, барытын билсиһиннэрэн, таҥаһын сабын билсиһиннэрэн кэллибит. Регион хайда курдук бу сырда таңнан хименен суралар идим ките. Өссө төгүл мен ду. Жа мен бирин тирегибин. Бу ылыргытыгар этергерлы тоңус оюна кырарыны карегеден караккатын чарапчылынан бөлүнөр эбиккетте того маннык. Бу боллагына эме сер том дем болар сөп. Аны боллагына туох эбэннерге бу кыджагаһы олус убастыбыт. Бастыбыт, оны холобура кинини өлөрдөхтөрүнө даган кинини өлөрдөхтөрүнө, во-первых, те туох бу харагын бу курдук ачыкыннан хабан кэбиһэллэр. Сөп. Онна арай арай кинини көстөр да боллакына эбэһэт обычно киһи харагын көр абааһы көрөр. Ол иһин бу курдук хараккын хаптаһыдьыахтаах. Оны би Аха, вот ити курдук. Онна наһаулаханнык хаңарбаттар, колобора өлөрдөхтөрүнө даганы этин сиир боллахтарына бу даже ырыабытыгар ылланар кук диигин обязательно. Мен болбатах ити барыта суор сиэнерер дие. Венера Гавриловна истиэххэ бу көстүүмүтүн эңин бэйэҕэ тиктаҕыт дуо? Тиктебит, аха. Бу таба харытыттан баһаас билинерен кэпсээрэ. Мин болааны бэһим уоматтан түрттэх боларым быһытынан бу бэйэбит өбүгэлэрбит дьоммут хайдах тиктибиттеринен батаһыннараммыт тигебит уопсайынан таҥастарбытын родовой диэн буолар орохтуктарга биле арахсар барыта эмиэ ата мин боллаҕына бу таҥаһым түүтэ холобура бу түүтэйи чаамык диэн хэп биһиги холор чаамык диибит ата кини тарбаҕан диэн биллэр эп ол түүтэ барыта тигиллэр. Шапочный суслик. Ыллыыргы таанын өссө истеннең бэртере биккитти. Наһаа чүгэ бии көрөмүт үөрэбит, хайгыыбыт, дьэсэргиибит. Долгунча ансамбл бүгүнгүтүн туһунан кэпсэтиэххэ. Долгунча ансамблга жа хас кыттааччы бары, уонна бары атын-атын улустартан хаджагатти, Муоматтан, өссө Абяматан таттан баалары болу, кебейттен. Ити курдук билсиһиннэрим, бу долгунча ансамбл икки тыһынча хэтте хыллаахха төрүттэммите. Эме Муома улууһуттан төрүттээх Светлана Георгиевна Дмитриева диэн бастакы халаяччы болар. Аха, онтон икки салаяччы тэхэбээн көлтен төрүттээх фольклору баһылаабыт, эбээн тылын хаяччы, пропагандалааччы Никулина Зинаида Платоновна болар. Кини бу 15 сылы быһа үлэлээн биһиэхэ бу элбэх ырыаны барыта туохпут барыта эбээнни ылланар. Онна ансамбл бытыгар боллагына 10 киһилээхпит, он кыттааччылаахпыт, кыттааччы онна барыта арас алта арас ул хотугу улустартан төрдүлээхпит. Итимере бэйэҕит икки репетициялиди барагытыгар, билэннэргитигэр эбээн тылынан кэпсээҕитта. Да, конечно. Чөйде. Холобура биһи бу ханнада улуска генит холобура минне гаһарыттыбыт, гастролу хырттыбыт, тополине гаһарыттыбыт, бэйбидик кардыптар маны эбээнни кэпситебит, сеп хаңарабыт, оны истеллер унта, ой, наан тирехине ди, наа чүтеге хиллер иппотта дииллер. Туох ди, ота хиги тоға хаңар баккыты ди, ота биһигини вереппетахтар ди дииллер. Аха. Ота биһи тахастаах болан хин кем билер боллах. Оҕолор оттон билеллер. Отон мин холобура төрөбүт дойдум Сэбээн көлден хэп, ламынка нэһилиэгэ кэбээйи улууха, онно боллаана оҕолор ола диссааттан ылата кыдьаҕаһыгар тиийэ барыт эбээнниэ кэпсэтэллэр. Оча бүүти хассырда, Национальный кадры компания судьятыттан хака херигер олохтоох көрөр биһиги телевизор телевидениетин көрөр эбээннерine бу улустарга олорор дьону эбээн тылынан хассырдаға дилекка бара. Тönкари жалбу хону дьүлээски даганы дьүлээски хонтуке би абгару несу неселкен билде гоникен хуну эреттем. Светлана Семеновна. Аха. Эми аганда теледаганда. Тамара Петровна. Тамара Петровна. Тамара Петровна. Тамара Петровна. Бүү бу муома бейин хо би хину аябрам хинду би хо эгден дороба гунди. Кимнere таптыыбын диэтэ, Аяврам диэтэ. Дойдубун. Дьоммун таптыыбын диэтэ. Төрөөбүт дойдум Светлана Семеновна эмиэ истиэххэ, тылгынан буолбакка эрэ мин көстүүмҥүн ыйта хумаарабын. Бу эһиги чуолаан халлаан күөх уонна маҥан өҥү дьүөрэлии тутар эбиккит. Халлаан игин хуолталаах ту. Хуолталаах буолабата биһи хоту дьоннор киэннэрэ бу барта халлааммыт, хаарбыт, оннук туохтаахпыт, сыаллаахпыт. Ол бу маннык биһиэнэ. Мин, например, булунтан сылдьабын, муораттан, море Лаптевых. Мин подругум Светлана Лукинична биһиккибит бу группаҕа киирбиппит түөрт эрэ ый буолла. Ол иһин бу тыллары үөрэтэ сатыыбыт. Таҥаспыт эмиэ бата сиибит. Наһаа үчүгэй бүгүн эһини көрөммүт олус үөрдүбүт, оннуттан бүттүүн Саха сирэ эһигини көрдө иһиттэ. Махтал буолуохтун ситиилээх күнү баҕарабыт, онно бу атын бу курдук ыллыы тута айа сылдьыҥ диэбит. Сөп. Күндү көрөөччүлэр биир икки часта биһини бииргэ укутар махтанабыт. Этэҥҥэ булун, байанайдаах булуҥ. Барыгытын Аяврам, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри.